Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Бука барыгытыгар үтүө сарсырдынан! Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ эрэ ананнын. Үтүө сарсыарданан күндү биһиги истинник саныыр көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр хампаанньатыгар сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сарсыардааҥы саҥа күн биэриини быһа эпииргэ 9 чааска диэри саҕалыыбыт. Уонна эһигини кытта бу сарсыарда бииргэ буолуохпут ыытааччылар Ньургуяна Александрова, Скалон Сэмэнэп, бука барыгытыгар бигэ туругу, үөрүүлээх-көтүүлээх, сүрдээх таһаарыылаах үлэ-үөрэх күнүн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ыам ыйын үһүс күнэ, бэртээхэй бээтинсэ күнэ, ол эбэтэр сахалыы чөл күн диэн ааттыыбыт бу күнү. Онтон бүгүн аан дойдуга туох күнэ бэлиэтэнэр эбитий? Бүгүн аан дойдуга күн күнэ. Дьэ, биһиги саха дьоно барахсаттар өбүгэ саҕаттан күн ууһун дьоно диэн аатырабыт уонна бу күннээх буоламмыт өрүү даҕаны сылааска, үчүгэйгэ, сырдыкка сырыттахпыт. Аха, онон үүммүт күн кэрэни түстээтин уонна саҥа күн дьиэҕитин дьолунан эрэ толордун күндү көрөөччүлэрбит. Итиэннэ бүгүн кондитер күнүн бэлиэтииллэр эбит. Дьэ, ас диэн сүрдээх тоҕоостоох хас биирдии киһиэхэ, онон кондитердарга эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бүгүн аан дойдуга көҥүл бэчээт күнэ. бэлиэтэнэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу ааттаах үчүгэй күннэри бэлиэтээммит биһиги бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар уонна бу эйгэнэн дьарыктанар дьону бука барыгытын бэлиэ күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна бу түгэҥҥэ саҥа үүммүт күҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 1-2, күнүһүн 5-7 градус сылаас, илинигэр улуустарыгар 1-4 градус, онтон күнүһүн 5-11 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 6-4 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 1-7 градус тымныы, сарсыарда онтон күнүһүн 5-7 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 2, күнүһүн 6-8 градус сылаас, арҕаа улуустарга 3-5, күнүһүн 5 градус тымныы итиэннэ сорох сиринэн 7 градус сылаас, Халыма Иир улуустарыгар 1 градус тымныы 5 градус сылаас, күнүһүн 3-10 градус сылаас, Дьааҥыга 5 градус тымныы 2 градус сылаас, күнүһүн 2-9 градус сылаас, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 5-13 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы, сорох сиринэн 5 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 5-7 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Саҥа күҥҥэ эҕэрдэбит эйэҕэс дорообобут дорҕоонноох буолуохтун диэн туран бүгүҥҥү күннээҕи сарсыардааҥы сонуннары истиэҕиҥ. Эһиги республика сонуннарын көрөҕүт, үтүө садан. Республикатааҕы харах балыыһатын быраастара Дьокуускай оскуолаларга сылдьан үөрэнээччилэр харахтарын бэрэбиэркэлииллэр. Тустаах аахсыйаны бу күннэргэ Саха гимназиятыгар ыытан үөрэх кыһатын 100% хабар былааннаахтар. Ол эбэтэр 700-тэн тахса оҕону көрүөхтэрэ. Билиҥҥи үйэҕэ киһи барыта телефону, компьютери өр көрөр буолан харахтара мөлтүүр диэн быраастар этэллэр. Үксүн миопия уонна астигматизм диагноһын туруораллар. Сохраним зрение детей былырыын һааскаттан көрөн хаҕалаабыппыт оҕолору. Туох баар начальный класстан хаҕалаан, то старшеклассниктар эмиэ. Эрдэттэн мөлтөх харахтаах оҕолору булан, вовремя били бириэмэтигэр выявляйдаан, ачыкыанан то хөбүлэҥнээх туох. Аҕуһуон бырыһыан оҕо хараҕа мөлтөх, олох доруобай харахтаах үрбэ бырыһыан диэххэ сөп. Сунтаар ыччата олус көхтөөх түмсүүлээх. Кинилэр көҕүлээһиннэринэн араас интэриэһинэй бырайыактар олоххо киирэллэр. Бу күннэргэ Күөх Маай бырааһынньыктарын көрсө, итиэннэ сайын кэлиитин уруйдаан Тумуһукаан диэн урукку сунтаардар балыктаан, ууланан олорбут күөллэрин муостатын дьэрэкээн өҥнөөх лиэнтэлэринэн киэргэттилэр. Саламаны санатар тупсаҕай көстүү, дьон мустар, сынньанар сирин ураты тыыннаата. Бырайыагы көхтөөх ыччат Айылтаана Егорова доҕотторун кытта иилээн-саҕалаан айан-тутан таһаардылар. Маннык идея кэлбитэҕэ атта. Но киллэрбэккэ сыттахпына эмискэ WhatsApp группа создавайдааммын, барыларыгар тугу даҕаны эппэккэ эбинэр задание биэртэлээбитим. Лентата ылыҥ диэммин. Ханнык өҥнөммүн маннык ыыталаабытым. Бар сразу 10 да минута буола илигинэ ыыталаабыттара. Хаартыска уже отчет ылбыттар этэ. Онтон бүтэһигэр эппитим бу муостаны давай маннык кэргэтиэххэйин диэн. Бары үөрэ-көтө кэлэммит билигин хүбэтэн тахха ыччат буоламмыт маннык кэргэтэ сылдьабыт. Григорий Кобяков аатынан Кэбээйитээҕи олохтоох модельнай библиотека иһинэн республикаҕа аан бастакынан IT-киин арыллан үлэлиир. Манна нэһилиэнньэҕэ анаан докумуон, хаартыска бэчээттээн таһаартарыыттан саҕалаан госуслуга сайтарыгар регистрациялыыллар, компьютернай үөрэхтээһиҥҥэ тиийэ өҥөнү оҥороллор. Маны таһынан ыччакка компьютернай программирование планшетынан уруһуй бастакы сатабылларын биэрэллэр. Саҥа сүүрээ көмөтүнэн улуус, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах араас күрэстэргэ Муус устар ыччат бэстибээлигэр үгүс ситиһиилэри сыллата кэлэллэр. IT-парка ыытар конкурстарар «Моя профессия IT» диэн конкурстарар уже IT-центрбыт арыллыаҕыттан уже кыттабыт. Элбэх миэстэтин ситистибит, ситиһиилэрдээхпит. Хас сыл аайы холобура оҕолорбут миэстэлэһэн туохха киирсэллэр, финалга киирсэллэр. Онтон Майаҕа үгэскэ кубулуйбут улуустааҕы Эркээйи хаһыат бирииһигэр эстэпиэтэ буолла. Эркээйи хаһыат сыллата ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр ыытар күрэҕэ быйыл 66 төгүлүн ыытыллар. 66 сыл устата Эркээйи эстэпиэдэтэ араас күнү-дьылы аахсыбакка ыытыллар тэрээһинэ дьону-сэргэни спорка, чөл олоххо көҕүлүүр. Манчаары аатынан эти-хааны чэбдигирдэр стадиоҥҥа оскуола үөрэнээччилэригэр улуус тэрилтэтиттэн уонна нэһилиэктэртэн Хамаандалар хомуллан 200 миэтэрэлээх уоннуу түһүмэхтээх эстэпиэтэҕэ сүүрүү ыытылынна. Эстэпиэтэҕэ улахан таһымнаах спортсменнар кыттыбыттара, оҕолорго, ыччаттарга бастыҥ холобурунан буолла. Кыайыылаахтар көһө сылдьар кубогынан, мэдээлинэн наҕараадаланнылар, итиэннэ хаһыакка босхо сурутууну туттулар. Оскуолаҕа дьыл кыттарым онтон ол билигин улаатан үөрэнэн үлэлээн үлэлээн ДЮСШ-ҕа үлэлиибин онно тэрилтэттэн иккис сыл кыттабын дорожка профессиональнай сүрэҕэ буолар хааллара сатаатым Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, салгыы тылы биир идэлээх тэбэ биэрэбин. Алексей махтанабыт, уонна а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемую дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Алексей махтанабыт. Сэтигэр өттө биһиги быһа пииргэ үлэлии турабыт уонна WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бэйэҕит сэмэлдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ суруйан ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпытына ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммит. Онтон бу түгэҥҥэ сулустар сүбэлэригэр киирэбит. Хой бэлиэлээхтэр сарсыардаттан көҥүл үчүгэйдик былаанынан туох эрэ саҕаны саҕалыыр, үлэлиир кыах көһүннэҕинэ аккаастаныма, бу күн эйигин ыраас санаалаах дьон тулалыыр. Оҕус бэлиэлээхтэр олоххор кытаанах тургутун ааһыаххын сөп, онон сүрэхтээх уонна болҕомтолоох буол, уустук түгэҥҥэр аттыгар өйүүр-өйдүүр дьон баар буолуохтара, инникигэ эрэллээх буол. Игирэлэр, дьон этиитин суолгар киирэр үтүө-үтүө туһанан хаал. Хас да өрүттээх дуогабар түһэрсэргэ барыта табыллыа. Дьиэҕэр-уоккар кыра бытархай кыһалҕаны быһаарарга күһэлиҥ. Араак бэлиэлээхтэр бу күн үүммүт үтүө түгэни мүччү тутума. Үгүс болҕомтону аҕа саастаах дьоҥҥо уур ордук төрөппүттэргэр. Урбаанньыттарга түһүү кэмэ сабаҕаланар, сокуону кэһимэ, дьону кытта тыл ахсыма. Хахай бэлиэлээхтэр хорсун, сытыы буоларга дьулус, дьон тылын истимэ, бэйэҥ күүскэр эрэ эрэн. Сулустар дьону кытта сыһыаҥҥа улахамсык буолума диэн сүбэлииллэр. Харчыгын харыстааҥ, тутун, иэс биэримэ уонна ылыма. Кыыс бэлиэлээхтэр эйигин долгутар түгэни эрэнэр чугас киһигэр аһаҕастык эт, соһуччу ким эрэ эйиэхэ көмөлөһүөҕэ биитэр төттөрүтүн туһата суох сүбэни ылыаххын сөп. Санааҕын сааһылыырга үчүгэй күн. Ыйааһын бэлиэлээхтэр тылгын-өскүн тириэрдэр ураты дьоҕургун туһаннаххына дьыалаҥ-куолуҥ барыта хатаныа. Дьону албыннаатаххына улахан дьыалаҥ таҥнары тардыллыа, сымыйалыаҥ бэйэҕэр куһаҕаны оҥостуоҥ. Скорпион бэлиэлээхтэр бииргэ үлэлиир дьонуҥ араастаан албыннаан холуннарыахтарын, кэннигиттэн саҥарыахтарын сөп. Тулуурдаах буол, олорор сири үлэни уларытарга үчүгэй күн. Охчут бэлиэлээхтэр өйгүн-санааҕын түмэн үпкүн-харчыгын аах, хороскуопкун суоттаа. Ыраах айаҥҥа турунарга бэртээхэй күн, тимир көлөлөөх буоллаххына суол быраабылатын кэспэтиҥ ордук. Чубуку бэлиэлээхтэр элбэхтик үлэлээ диэн сулустар иэхэтэллэр биир да түгэни ыһыктыма. Үпкэ сэрэхтээх буол, баар кырдьык утары охсуһуҥ, эн сүрүн соругун орто хүннүн булуу. Оччоҕо дьиэҕэр-уоккар ураты кэрэйгэ олохсуйуо. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр толкуйдаабыккын олоххо киллэр, хорсун буол, толлума. Улахан тэрилтэҕэ үлэлиир буоллаххына ситиһиилэниэҥ, күүскүн-уоххун харыстаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Чугас киһигин кытта бииргэ буол. Балыктар, бу күн эн тылгын дьон олус чугастык ылынар, онон тылгынан оонньоомо. Күннээҕи былааныҥ ыһыллар кутталлаах, өрөбүллэри торумнуурга үчүгэй күн. Бу чааска тэттик сонуннарбытыгар киирэбит, ол курдук бастакы сонуммутун эһигини кытта үллэстэбит. Туоһунан бу Сахабыт сиригэр хаппахчы оҥорбуттар эбит. Ол курдук Дьокуускай куорат олохтооҕо Абыйтан төрүттээх норуот маастара Николай Ефимов Алта ый иһигэр туос сабыыны хаппахчы аанын тикпит. Бэлиэтээбиттэринэн маастар эрэ барыта маннык ыарахан, нэҥири эрэйэр үлэҕэ ылсыбат эбит. Николай Ефимов бу бырайыагы Симэх норуот искусствотын национальнай киинин сакааһынан оҥорбут эбит. Санаттахха, маннык сабыынан дьиэ атын хосторуттан араарар гына кыыс оҕо хаппахчытын сабаллара. Бу былыр аха. Бучча Николай Ефимов өссө даҕаны айар үлэтигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон бэрт сотору кэминэн биһиги эмиэ уһун өрөбүллэргэ тиийээри турабыт. Ол курдук бука бары күүтэр, көһүтэр, ис сүрэхтэн тахсар олус наадалаах бырааһынньыкпыт тосхойоору турар. Ол курдук Улуу Кыайыы күнэ. Дьэ, онно тиийэр буоллахха, киин куоракка ыам ыйын тохсус күнүгэр Кыайыы параадын ыытарга Ол эрээри өлбөт тыыннаах пол хаамыытын уонна салюту тохтоторго быһаардылар. Маннык быһаарыныы уопсастыбаҕа куттал суоһуурунан Арассыыйатааҕы өлбөт тыыннаах пол киин ыстааба ылылынна. Онон аахсыйаны атыннык ыытарга сүбэлээтилэр, ол эбэтэр бэтэрээн мэтириэтин таҥаска, бас билэр транспорга тус ситим сүрүн хаартыскатыгар туруоруохха сөп. Өлбөх Өлбөт тыыннаах полк акция дойду үрдүнэн ыам ыйын маҥнайгы күнүттэн 12 күнүгэр диэри барыаҕа. Онтон кыдьык бу манна биһиги эмиэ сөбүлэһэбит, биһиги доруобуйабыт, олохпут, дьаһахпыт инники күөҥҥэ. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит манан биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт. WhatsApp нүөмэрбитигэр манна биир көрөөччүбүт хоруйбут. Үтүө сарсыарданан муус ханан барарын кэпсиэххитин сөп дуо элбэх дьон кэтэһэрэ буолуо диэбит. Онуоха көрөөччүлэрбитигэр этэбит аҕыс чаас кэннэ биһиги халаан туһунан кэпсэтиэхпит, онон биһигини кытта бииргэ буолаарын сотору кэминэн эмиэ студиябытыгар төннүөхпүт, харыс сиргэ халбарыйыман. Үтүмэн үөрүүлээх үтүө күнүнэн саҕаламмыт саргылаах саҥа күнүнэн бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии сиҥтэлэннээх эҕэрдэ буолуохтун. Онтон биһиги саха дьоно барахсаттар сах саҕаттан, өбүгэ саҕаттан халлаан туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт уонна биһиги дьолбутугар сарсыардааҥы биэриибитигэр Биһиги биир идэлээхпит, сүрдээх ытыктыыр, убаастыыр киһибит Тарас Лукич Тарасов тускул бэйэтин сүбэтин-аматын уонна билгэтин тиэрдэр. Онон дьэ бу түгэҥҥэ Тарас Лукич Тарасов тускул сүбэтигэр киириэххэ. Үтүө сарданан телевизоры көрөстүлэр. Бастаан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна эйэҕэ самарах майгылаах Иэйэхсин хотун ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Ыам ыйа, салама ыйа, Айыыһыт түһэр кэмэ. Сахалар айылҕаҕа сүгүрүйэн араас туому толороллор. Ыам ыйа саас саамай муҥутуур кэмэ. Сайын саҕаланар, Иэйэхсит хотун түһэр, кини сылаас тыына буорга, ууга, салгыҥҥа иҥэр. Киһини амарах, эйэҕэс оҥорор, бары куһаҕантан арчылыыр. Иэйэхсит дьахтар таҥарата. Кини аһаҕас майгылаах, эйэҕэс, амарах, өл. Иэйиэхсит кэллэҕинэ от-мас көҕөрөр, ас-үөл дэлэйэр. Бу кэмҥэ сир-сир аайы оҕо аймах, улахан дьон кырдьаҕастар мустан самаан сайыны көрсөр үтүө үгэһи салҕаан, сири-дойдуну аһаталлар, үөһэ айыылартан алгыс түһэрэн көрдөһөллөр. Буолумна даҕаны, урааннаах уһун кыһыммыт бүтэн, сир-дойду үллүктүү сыппыт хаар баран, саха бастакы сибэккитэ барахсан ньургуһун тыллан, сир-дойду ситэн ахан турар үтүө кэмэ үүннэ. Билигин ыам ыйын түөрт күнүттэн ыам ыйын тоҕус күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Илин эҥэргэ. Илин эҥэр улуустарга бу суббота арылга түүҥҥү өттүгэр 1-3 градус сылаас буолар. Күнүскү өттүгэр 10-4 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-5 градус сылаас буолар. Күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу илин эҥэр улуустарга өрөбүл күн уонна оптуорунньук күн ардахтаах буолуоҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга дьэ бу субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 1 2 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-9 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-0 градус буолар, күнүһүн 9-8 градус сылаас буолар. Дьэ уонна киин эҥэр улуустарга субуотаҕа, өрө оптуорунньукка, сэрэдэҕэ ардахтаах буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга билигин бу субуота өрүлгэми түүҥҥү өттүгэр 0-1 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-10 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттү 7-2 градус сылаас, күнүһүн 7-9 градус сылаас буолар уонна бу бэнидиэнньик күн ардахтаах буолуоҕа. Соҕуруулар хаалуустарга манна түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-1 градус сылаас буолар, күнүһүн 8-9 градус сылаас буолар. Уонна оптуорунньук күн ардахтаах буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө бу субуота эрэ күнүгэр манна тымныы, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-3 градус тымныы, күнүһүн 8-7 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна кэм арыый да сылаас, манна балайда киин улуустарга тэҥнэспит. Ол курдук бу субуота эрэ бу күн түүнүҥҥүтүнэ 2-1 градус тымныы буолар, күнүһүн 5-7 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-1 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-6 градус сылаас буолар. Халыма Индигир улуустарга, Халыма Индигир улуустарга бу субуота эрэ түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус тымныы буолар, күнүһүн 8-10 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 13 4 градуска тиийэ сылыйар. Аны Арха Арктика улуустарыгар. Дьэ, бу Арха Арктика улуустара саамай тымныы ирбит буолар. Манна күнүһүн да түүнүн да тымныы. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүн 11-13 градус тымныы, күнүһүн 7-5 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр сүүрбэ 13 градус тымныы, күнүһүн 2-7 градус тымныы буолар. Аны күммүтүгэр эстиилэрбит симмиир буолаллар. Ол курдук холобура баскыһыанньа, понедельник, вторник күн куһаҕан күннэр, манна үс бааллаах эстиилэр буолаллар. Ол иһин манна сэрэнэ сылдьан, билигин кэмҥэ саас буолан, уонна температурабыт наһаа хамсыыр буолан киһиэхэ охсуута наһаа улахан. Онон бу күннэргэ дьайыылаах буолуоҕа. Онон ырааппакка бу күннэргэ диэтиэр буолун. Онто атын күннэргэ ахсыс, тохсус маайга үчүгэй күннэр буолаллар. Уонна парааттыырга, кэлэргэ-барарга сылдьарга саамай үчүгэй кэмнэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уйгуну оҥорооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от-мас төрдө, хамсыыр харама ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынар, биэһи 50 гынар иэйиэхсит ийэ хотун бэттэх көрөн ичик гын. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Кинигирээччилэр Тускул сүбэтин истэҥҥит бэйэҕит тускутугар туһаныҥ уонна бэрт сотору кэминэн самаан сайыммыт кэлиэҕэ уонна сайын Дьокуускайга туох буоларый? Азия оҕолоро буолуохтаах. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит хас биэриибит ахсын биһиги саҥа күҥҥэ оонньуу оонньотооччубут. Азия оҕолоругар сыһыараммыт. Маныаха бүгүҥҥү оонньуубут ыйытыытын эмиэ болҕойон диэн истин, күөх экраҥҥытыгар чугаһаан тэлэбииһэргитин улаатыннарын уонна биһиги бастакы ыйытыыбыт маннык буолар. Ахсыс Азия оҕолорун оонньууларын уотун эстафетатын уһуна төһөнүй? диэн сөп. Ахсыс Азия оҕолорун оонньууларын уотун эстафетата төһө уһуннааҕый? Ону эһиги Бэйэҕит хоруйдаргытын НВК Саха диэн сыһыарыыны хачайдаан баран, онно задать вопрос диэн баар буолуоҕа, онно суруйаҕыт. Ким НВК сыһыарыытын хачайдыы илик, биһиги бу экраммытыгар QR-кодтар тахсан тураллар. Бу манна телефоҥҥутунан даҕайаҥҥыт хачайдаан ылыаххытын сөп, эбэтэр App Store-га, Play Market киирэҥҥит НВК Саха диэни хачайдаан ылаарыҥ. Бу курдук наһаа үчүгэй шоперы биһиги кыайыылаахпытыгар туттарыахпыт. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, үөрэх дьыла түмүктэнэн эрэр маныаха билигин төрөппүттэр, учууталлар, иитээччилэр бу араас элбэх тэрили, малы-салы бэчээттэтэргэ көмө көрдүүллэр. Маныаха Капи центр тэрилтэ оскуоланы уонна уһуйааны бүтэрээччилэргэ, учууталларга, иитээччилэргэ анаан араас элбэх бэлэхтэри оҥорор эбит. Үрдээх туһалаах наһаа үчүгэй оҥоһуктары бу Копиртехсервис оҥорон таһаарар, олор истэригэр киирэр буоллахха бу наградной лиэнтэ баар, дьүһүнэ араас буолуон сөп уонна араас тиэкистээх сакаастыахха сөп, холобур, оҕо аатын ол эбэтэр оскуола аатын суруйуохха сөп. Итиэннэ наградной розеткалаах значок баар, боростуой значок маннык таҥас розеткалаах көрүҥэ быдан үөрүүлээх, өрөгөйдөөх, кыраһыабай буолар тас көрүҥэ. Уонна акрилынан оҥоһуктара эмиэ бааллар эбит. Манна учууталга, выпускникка өйдөбүнньүк бэлэх буолар. Араас быһыылаах, таһаалаах, бээҕит кээмэйин, уһунун талыаххытын сөп уонна ааттарын, оскуола аатын, уһуйаан аатын эмиэ онно суруйуохха сөп эбит. Итиэннэ харандаастар, уруучукалар эмиэ бааллар. Манна бу биир өттө бүппэт боростуой харандаас, биирэ уруучука эбит. Араас эмиэ тиэкиһи онно суруттарыаххытын сөп. Аат ааты ти эппиппит курдук тэрилтэ аатын эмиэ суруйан, бэчээттээн таһааран биэрэллэр. Итиэннэ наһаа үчүгэй бэлэх набордар бааллар. Бу манна набор иһигэр ежедневник киирэ сылдьар. Ежедневникка хайдах баҕар уруһуй, сурук-бичик түһэриэххэ сөп, уруучукаҕа эмиэ бэрт үчүгэй туһалаах бэлэх буолуо. Кэнники да тутталларын курдук, ону өйдүү-саныы сылдьалларыгар наһаа үчүгэй. Онон бу күндү көрөөччүлэрбит Капи центр тэрилтэтигэр эһиги сайаапкаларгытын биэриэххитин сөп. Оҥоһуллар бириэмэтэ олус түргэн дииллэр сайаапкалары WhatsApp нүөмэринэн эмиэ ылаллар. Сө, биһиги салҕыы барабыт. Билигин сюжеттарбытыгар киирэбит дии. Аха, сюжеттарбытыгар киирэбит. Ааҕыы абылаҥа рубрикаҕа Панаев аатынан Хатас библиотекэтэ Хатас суруйааччыларын айымньыларын итиэннэ киэҥ ааҕыыга туһуламмыт айымньылары билиһиннэрэр. Бу уһун өрөбүллэргэ кинигэтэ ааҕыҥ диэн ыҥырабыт, салгыы кэлэр материалга сиһилии көрүөххэ. Үтүө сарданнан күндү көрөөччүлэр! Мин бүгүн эһиэхэ Хатас олохтоох суруйааччыларын кинигэлэрин кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу Гаврильева Оксана Павловна Айсана Аанньаллар кинигэтэ. Бу кинигэҕэ олох туһунан араас кэпсээннэр киирбиттэр. Ийэ дойдуга таптал, эһээ, эбээ сыһыаннарын туһунан Чэ арааһынай кэпсээннэр манна бааллар. Онтон бу «Сүрэхпэр эн өрүү» диэн кинигэҕэ маҥнайгы ыраас таптал, аҕа дойдуга бэриниилээх буолуу, ыал дьон тыаттан кэлбит ыаллар куоракка олохсуйуулара уонна проблемалары арыйар манна араас төрөөбүт тылы умнуу, төрүт астан аккаастаныы проблемаларын чаҕылхайдык арыйар. Онтон бу Егорова Надежда Парфеньевна Намылы эмиэ Хатас олохтооҕо суруйааччы бу дьахтар абылыыр айылгыта диэн бу биир эрэ кинигэтэ хаалбыт. Сорох кинигэлэрин улассан сылдьаллар, ол иһин атыттарын кыайан көрдөрбөппүн. Бу манна эмиэ олох түгэннэриттэн араас кэпсээннэр бааллар. Эмиэ итэҕэтиилээхтик, наһаа үчүгэйдик суруйар. Бу эр дьоҥҥо анаан араас эмиэ кинигэ, интэриэһинэй кинигэлэр бааллар. Олортон мин бүгүн эһиэхэ Вениамин Кылыхалов «Пурга» диэн кинигэтин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу кинигэҕэ Сибииргэ баар кыра дэриэбинэ Аҕа дойду сэриитин кэмигэр олоҕо ойууланар. Онтон бу Суат «Сожженная заживо» диэн дьиҥнээх олоххо буолбут түбэлтэттэн суруллубут кинигэ. Бу манна Палестина куоратыгар эдэр кыыс дьылҕата ойууланар. Кини хайдах бу эрэйи-муҥу көрөн баран тыыннаахтыы уматылла сыһан баран куотара, Европаҕа тиийэн куотара уонна бу илиҥҥи баар дьахталлар бырааптарын көмүскүүр киһи буолар. Бу кинигэлэр эһиги библиотекаларгытыгар баар буоллахтарына уларсан ааҕыҥ, библиотекаларга сылдьыҥ, кинигэтэ элбэхтик ааҕыҥ. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит сал Сандал сааһа көрсө Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа күрэхтэри биллэрэр. Ол курдук, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго анаан хоһооннор, биһик ырыаларыгар уонна музыкальнай клиптарга күрэхтэр. Сааһыттан тутулуга суох ким баҕарар кыттыан сөп. Күрэхтэр балаһыанньаларын НВК Саха сайтыгар киирэн сиһилии билсиҥ. Хайаан даҕаны бу күрэххэ кыттыҥ, бэйэҕитин холонуҥ диэни ыҥырабыт. Кырдьык, киһи бэйэтин талаанын арыйарыгар даҕаны сүрдээх тоҕоостоох, наһаа үчүгэй куонкурус буола турар. Оҕолорго бу инникилэрин туһугар уһуйаан оҕолоро оскуолаҕа баралларыгар портфолио оҥостоллоругар эмиэ олус тоҕоостоох күрэх. Онон күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията ыытар күрэҕэр хайаатар даҕаны кыттын. Манна эһиги коллективинэн эмиэ кыттыаххытын сөп, бөлөҕүнэн кыттыаххытын сөп. Онон бу күрэҕи мүччү туппаккаҕыт кыттаргытыгар ыҥырабыт. Кыайыылаахтар оттон ааттаныахтара. Бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр оҕо көмүскэлин күнүгэр эмиэ хайаатар даҕаны бу кыттыбыт дьону оҕолору биһиги чиэстиэхпит уонна эҕэрдэлиэхпит. Бу ыытар сайаапкаларгытын хаалларар электроннай почтабыт күөх экраҥҥа көстөр. Маны сурунан ылын уонна күрэххэ кыттарга уолдьаста бу кэмҥэ олох кыра бириэмэ хаалла дии бэс ыйын 20 эрэ күнүгэр диэри хомуйаллар эбит. Дии. Күндү көрөөччүлэрбит, бэрт сотору кэминэн биһиги студиябытыгар ыалдьыт кэлиэҕэ, кинилиин кэпсэтиибитин хайаан даҕаны көрөөрүҥ, бэрт туһалаах буолуоҕа. Оттон билигин биһиги кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Сонуну салгыыбын. Азия оҕолоро спорт оонньууларын арыллыытыгар билиэти Якутск 2024 .орг диэн сайтан ылыахха сөп. Онтон тэрээһин сабыллыытыгар киирии билиэти атыыга бу ый 26 күнүттэ таһаарыахтара. Дьиэ кэргэн сылынан үс-түөрт оҕолоохторго биоһан бырыһыан чэпчэтиэхтэрэ. Биэстэн элбэх оҕолоох төрөппүттэргэ олох да буор босхо биэриэхтэрэ. Маны тэҥэ тэрээһин арыллыытыгар уонна сабыллыытыгар Аҕа дойду сэриитин бэтэрээннэрэ, огдооболоро, байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ элбэх оҕолоох байыас дьиэ кэргэнэ, доруобуйатыгар хааччахтаах уонна тулаайах оҕолор босхо сылдьыахтара. Оонньуу арыллыытын үс күн иннинэ спорт уораҕайдарын аттыгар каассаларга атылыахтара. Аһыллыыга уонна хабыллыыга билет сыаната 2 тыһыынчаттан үс аҥаар тыһыынчаҕа дылы бигэргэннэ. Ити трибунатыттан уонна олорор миэстэттэн тутулуктаах. Ону таһынан күрэхтэһиилэрбитигэр билет сыаната бу квалификационнай предварительный күрэхтэһиилэргэ биир мөһөөх, онтон полуфиналга, финалга иккили мөһөөх буолуоҕа. Дьиэ кэргэн сылынан сибээстээн биһиги бу скидкалары оҥордубут. Бу льготным категориям лиц ол курдук оҕолор 17 хаастарыгар дылы босхо киирэллэр. Онно кинилэр бу нулевой бесплатный билет ылыахтарын наада. Им биир ол барыта безопасностьтан тутулуктаах. Киин куоракка ый устата суол дьаамаларын өрөмүөннүөхтэрэ. Үлэ муус устар 29 күнүттэн бэс ыйын 15 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Бу бириэмэҕэ 120 тыһыынча квадратнай миэтэрэ иэннээх суолу өрөмүөннүөхтэрэ. Үлэни кылгас кэмҥэ бүтэрэр гына хас да биригээдэ тахсыаҕа. Үлэһиттэр үлэһиттэргэ Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар саҕаланыан иннинэ бүтэрэр сорук турар. Үлэ кэмигэр куорат уулуссаларыгар сырыы харгыстаныан сөп. Куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын балаһыанньаны өйдүүллэригэр куорат дьаһалтата ыҥырар. Дьокуускайга Кыайыы күнүн көрсө тэрээһин буолуоҕа. Ол эрэн бу күн үгэс быһыытынан ыытыллар өлбөт тыыннаах полка сэлэлии хаамыытын уонна бырааһынньыктааҕы салют ытыытын ытыытыттан туттунуохтара. Маннык быһаарыныыны Россиятааҕы куттал суох буолуутун хааччыйар хамыыһыйа ылынна. Ол оннугар тэрийээччилэр атын аахсыйаны ыытарга этии киллэрдилэр. Холобур, таҥаска-сапка эбэтэр бэйэ транспорыгар бэйэтин дьоруой мэтириэтин иилэн кыттыахтарын сөп. Эбэтэр социальнай ситим нөҥүө киэн туттар киһитин таһаарыахтарын сөп. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Итинник санааны өрө тутан Национальнай библиотека үлэһиттэрэ студеннарга уонна, уонна үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр патриотизм уруогун саҕалаатылар. Бу күннэргэ сибээс техникумун иккис кууруһун студеннара сырыттылар. Кинилэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын туһунан быыстапканы болҕойон көрдүлэр, хорсун быһыыларын туһунан иһиттилэр. Маны таһынан байыастарга сырдык санааларын тиэрдээри суруктары суруйдулар. Онтон Национальнай библиотекаҕа патриотизм уруоктарын ыам ыйын устата ыытыахтара. Ыам ыйын тохсус күнэ Улуу Кыайыы күнэ. Ол курдук бу историческай быһыы-майгы уопсайынан хаһан даҕаны умнуллубат. Онон бу билиҥҥи буола турар быһыы-майгы эмиэ дьон өйүгэр-санаатыгар бу патриотическай иитиигэ, хамсааһыҥҥа эмиэ улахан өҥөнү оҥоруохтаах. Ол иһин бу ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн сыаллаах бу уруоктар ыытыллаллар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиилээх күнү баҕарабыт. Саха сирин чулуу дуобатчыта, Российскай Федерация спордун бэтэрээнэ Наум Слепцов аата киэҥник биллэр. Кини Таатта, Томпо улуустарын, Горнай улууһун Маалтааны нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах бэтэрээнэ, Таатта улууһун ытык кырдьаҕаһа, сэрии, үлэ, спорт бэтэрээнэ, Якутянин года 2020 уопсастыбаннай бириэмийэ лауреата, республикатааҕы таһымнаах дуобат турнирдарын тэрийээччи, үүнэр көлүөнэ дуобатчыттар киэҥ суолу тэлбит спорт бэтэрээнэ буолар. Кини быйыл 100 сааһыгар анаан дуобакка уонна саахымакка улахан турнир буолаары турар. Ол туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит, биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук саахыматтаан, дуобаттаан 100 сааска диэри ахсыс, 13 матч турнир тэрийээччитэ, сүрүн судьуйа Юрий Егорович Никифоров уонна саахымат спордун бэтэрээнэ Дмитрий Николаевич Масорин кэллилэр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, Наум Трифонович билигин күөх экранынан көрө олорор буолуохтаах биһигини. Дии. Онон дьэ бу күрэх оттон турнир 13 төгүлүн ыытыллар эбит быйыл. Онон дьэ бастаан кэпсэтиини Дмитрий Николаевичтан саҕалыахха эн кини биир дойдулааҕа буолаҕын, оҕо эрдэххититтэн оттон эдэр сааскыт тэҥҥэ аастаҕа дии. Баттанан дьэ кини туһунан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Наум Трифонович, кырдьык мин биир дойдулааҕым Таатта Чөркөөҕүттэн төрүттээх кырдьаҕас. Билигин Чөркөөх хаамый аҕаастаах Чөркөөх саамай аҕаастаах олохтоох буолуо. Онно Таатта улууһуттан соҕотох тыыннаах хаалбыт сэрии бэтэрээнэ. Наум Трифонович уһун олоҕун аҥардас кэрдиис кэмнэрин ааҕан да көрдөҕө киһи сөҕөрө элбэх. Ол курдук бу бу дьыл кулун тутар аҕыс күнүгэр кини 100 сааһын туолбута. Ол манна куоракка уонна дойдутугар Чөркөөххө үчүгэйдик бэлиэтэммитэ. Аны буоллаҕына кини сааһын тухары оскуолаҕа учууталынан, дириэктэринэн, завуһунан үгүс сыл үлэлээбитэ. Үөрэҕирии салаатыгар оҕону ыччаты иитии эйгэтигэр үлэлээбитэ быйыл үлэтин саҕалаабыта быйыл 80 сыла. Аны кини бастаан аахмасчыт быһыытынан кэнник биллэр. Аахымакка оонньуу үөрэммитэ 90 сыла. Ити курдук Үйэтин Кэккэ туохтар элбэхтэр. Аны киһи хаамай сөҕөрө диэн баар, кини бу элбэх сыллаах үлэтин ханна да үлэлээбит сиригэр барытыгар туох эрэ саҥа сүүрээни дуу, даже хамсааһыны төрүттээбит киһи быһыытынан бэйэтин аатын суолун үчүгдүк хаалларбыт, өйдөбүнньүк быһыытынан хаалларбыт киһи быһыытынан биллэр. Ол курдук биэһэни салтыаны сыллардаах икки түһүмэхтэн Горнай улууһугар учууталынан үлэлии сылдьан Атамы сэттэ кылаастаах оскуолатын коллектива бу оскуола оҕолорун икки сылларыгар хаалларары аччатыахха диэн ыҥырыыларын активнайдык өйөөбүтэ биллэр. Онно дириэктэрдии олорон онно элбэх тутуулары ыыппыта, мастарыскыай иин туппута, Наум дьиэтэ диэн ааттанан билигин да үлэлии турар буолуохтаах. Онтон Чөркөөххө 1965 сылларга үлэлииригэр 63 сыллаахха Былатыан Ойуунускай 70 сааһыгар кини төрөөбүт, үөскээбит Дэлбэрийбит диэн алааһыгар өтөҕүн балаҕанын сөргүтэн балаҕан музей оҥорбута билигин да үлэлии турар. Аны буолла ити дьылларга кини буоллаҕына оскуолаҕа үрдүк кылаастарга производственнай үөрэхтээни бастакынан киллэрбит киһи быһыытынан биллэр. Ол үрдээх үчүгэй түмүктэрдээх этэ. Холобур мен ыкса ыалым Кирилл Толстиков диэн уол Онус кылааһы бүтэрээт да сарсыҥҥы күнүгэр Беларусь трактор олорон үлэлээн барбыт, ону сааһын тухары трактор ырычаагыттан илиитин араарбакка совхоз оройуон биир биллиилээх тракториһа буолан тахсыбыта. Атыттар хуопар да буолбуттар бааллар, тыа хаһаайыстыбатын салайааччыта буолбут дьоннор эмиэ бааллар. Роман Богатырев диэн баар. Петр Герасимовтан чулуу суоппар баара оҕурдук. Аны Чөркөөххө үлэлиир кэмнэригэр Наум ханна да үлэлээбит сиргэ барытын хаахымакка дуобакка куруһуок ыытан оҕолору үөрэтэр этэ. Чөркөөххө үлэлии сылларыгар өйдөөх оҕолор үрдүк иитиини көрдөрбүттэр. Ол курдук Чөркөөх оскуолатын үөрэнээччилэрэ республикаҕа киирэн түөрт сыл субуруччу бастаабыттара. Ити араата билигин даҕаны аһарылла илик рекорд буолуон сөп дии саныыбын. Уонна Чөркөөххө кини тэлбис суолунан Чөркөөх орто оскуолатыттан уопсайа алта киһи араас сылларга республика чемпиона буолбута саахымакка. Республикаҕа ханна да суох, бэл Дьокуускай да оскуолаларыгар суох көрдөрүү. Онтон Томпоҕо үлэлиир сылларыгар кини директор быһыытынан элбэх үлэни ыыппыта, саҥа оскуола туттаран диэн 12 квартиралаах учууталлар дьиэлэрин үлэҕэ киллэрэн диэн. Итинник туохтаабыта элбэх. Аны билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа да баран баран Наум Трифонович сүгүн олорбот. 2010 сылтан саҕалаан үрдээх үчүгэй бу хаахымакка дуобакка республикаҕа биир бастыҥ проект быһыытынан уже биллибит көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ матчы аҕалаабыта. Ити матч через биһи бу билиҥҥи кэскиллээх эдэр ыччаттарбыт бараастылар диэн этиэххэ Сыаналыыгыт. Дьоттон Юрий Егорович бу турнир туһунан кэпсэтиэххэ быйыл бэлиэр 13 төгүлүн буолар эбитти. Урут хайдах ыытыллар этэ уонна быйылгы турнир уратыларын туһунан баҕалыста. Мин бастаан этиэм этэ, Наум Трифонович биэн анталлаахха Саха государственнай университеты үөрэнэ киирбитэ. Биэн тоҕус сыллаахха бүтэрбитэ. Онон ЕГУ биир бастыҥ туга, бастыҥы выпускнига. Быйыл киниэхэ лучший выпускник ЕГУ СВФУ Гордость университета диэн анал знагы туттараары олороллор университет салалтата. Бу биһиэхэ университекка хаамыы улахан чиэс буолар. Этиэхэ наада кини кыйа 65 сылыгар биһиэхэ кэлбитэ уонна этиилээх кэлбитэ. Бу бу туохха 65 ветераннары кытта 65 эдэр ыччаты оонньотуохха диэн. Уонна бастакы сылларыгар кини барытын ол биристэрин кыайбыт киһи сүүс соккуобайы, тенниспит дьоҥҥо биэс соккуобайы бэйэтин хармааныттан биэрэр этэ, пенсиятыттан. Эптиэ. Онтон кэлин университет кыттыспыта, Евгения Саввина поддержкалаан уже тыһыынчалыы буолбута, пиздиппит. Онтон кэлин этиэххэ наада защита диэн ааттаах общество Альпин Михаил Ильич көмөлөһөн, кини улахан махтал. Кыайбыттар иккилии тыһыынча, кыаттарбыттар биирдии тыһыынча ылаллар. Чисто бары. Онон адьакка кэнники сылларга баҕаран тураннар элбэх киһи кыттар, өссө аһара бараллар. Онуттан биһиттэн балаһыны бытан ыытар буоллахпыт дии. Онон быйыл буолла эмиэ үрдээх сүдү сэргилээх уоттарыгар куруук онно оҥорор этибит, урут онтон ити Якутский шахматы шашный центр диэн оҥоро сылдьыппыт. Былырыын игин 50 лет победы оҥорбуппут. Быйыл төттөрү буолла эмиэ сэргилээх уоттарыгар оҥоруохпут. Онтон турнир ити саастарынан икки бөлөххө арааран ытыллар эбитти. Командаҕа хас киһи буолуохтааҕый? Оттон 79 киһи ветераннар оонньуохтара, 79 киһи ыччаттар оонньуохтара. Онтон 40 доската дуомат, 39 доската саахымат. Онон итинник буолар. Хас сыл аайы биһи бу кыайыы хас сыл буолар да оччо дуосканы оҥотторобут. Онон сүрдээх үчүгэй. Уонна этиэххэ наада бу биһи военкомаппыт эмиэ поддержкалыыр. Элбэх дьону поддержкалыыр. Кини сэрии ветераны буоларын быһыытынан араас открытия кыайыы былааҕын киллэрэрбит буолар. Дьэ, наһаа үчүгэй. Биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр уопсайынан бу дуобат даҕаны, саахымат даҕаны сүрдээх сайдан турар дии. Уонна оттон биһиги бу күндү ытыктыыр киһибит Наум Слепцов улахан өҥөлөөх онно. Уонна оттон уопсайынан оҕону даҕаны, студент даҕаны киһини, улахан да киһини өйүн сайыннарар сүрдээх үчүгэй көрүҥ буллаҕа дии. Ити саахымат уопсастыбаҕа оруолун туһунан хайдах сыаналыы этигитий? Библиотека эти, эти манна ыччаттарга дьаха туһалаах уонна бэтэрээннэргэ бэйэлэригэр туһалаах. Кинилэр этэллэр, биир дуобаттааммыт, саахыматтааммыт, түөйбэппит, кырдьыбаппыт дииллэр. Инник дииллэр дии. Инник дииллэр. Ха, уонна дьахха сүрүк кэлэннэр ити биһиги дуомаппыт кинигэр, дуомаппыт саахымаппыт кинигэр куруук баар буолаллар бэтэрээннэр эбитэ. Хас күн аайы диэхпин хымыйа буолбатах эбитэ. Атын Дмитрий Николаевич бастакы сэмэй кыайыыгын өйдүүгүн дуу? Оттон мин бу матч турнирга 2017 сыллаахтан кыттабын. Ол онно сылдьан билиэтэ көрдөхпүнэ 2017 сыллаахха Артур Васильевтен алта хастаах ол кэлэн кыттыбыта хаамый эдэр показательная партия оонньообута. Ол ол билигин үрдээн хайдан үрдээх үчүгэй көрдөрүү иһитиилэри көрдөрөр буолла. Былырыын холобур кини республикаҕа бастыыр, Дальнай Востокка классическай саахымакка бастыыр, түргэн саахымакка иккис буолар, близкэй үһүс буолар. Онтон кэлэн манна Мэндэ Тихонович Тапыров кэриһэр ыытыллыбыт улахан республиканскай турнирга кыайар. Белай Ладьяҕа куораты республиканы кыайар бу ыам ыйыгар Сочига барыахтаахтар. Уонна Дети Азии сборная команда састаабыгар киирдэ. Итинник Наум турнирыттан кынаттаммыт оҕолор элбэхтэр. Күндү ыалдьыттарбыт бүгүн сарсыарда кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр, сэһэргээбиккитигэр улахан махтал буоллун уонна бу турнир үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕарабыт. Биһи ыҥырабыт. Кэлэн көрүҥ открытие культурный центрга улахан залыгар буолуо, миэстэ баар буолуо. Кэлэн көрүҥ улахан артистар кэлиэхтэрэ. Культурный программа деген барыта үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Хайаан даҕаны тиийиэхпит. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, сахабыт тыла төрөөбүт тылбыт олус диэн баай уонна мындыр. Маныаха Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара өс хоһооннорун төһө билэллэр эбитий? Көрүөҕүҥ эрэ. Ойуурдаах куобах. Бултаах. Билбэтим. Ойуурдаах куобах ыстанар. Охтубат. Охтубат. Охтон биэрбэт. Охтубат. Охтон биэрбэт. Охтубат. Охтубат. Охтон биэрбэт. Охтубат. Охтубат. Киһи тыла. Ой, билбэппин. Ой. Киһи тыла күүстээх. Охса. Киһи тыла ох. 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 Сатабыллаах. Сатанар. Ким билэр? Ой, билбэппин. Сахал саҕалаах. Сахал саҕалаах. Сахал саҕалаах. Сахал саҕалаах. Сахал саҕалаах. Сахал саҕалаах. Саһыл саҕалаах. Отонноотоххо. Билбэппин. Отон элбэх диэбиттэ. Дьол буолаҕыт? Оҥоойук туолар. Оҥоойук туолар. Оҥоойук туолар. Оҥоойук туолар. Оҥоойук туолар. Оҥоойук туолар. Аҕыйах тыл минньигэс. Элбэх куһаҕан. Элбэх тыл сымса. Элбэх тыл сымса. Элбэх тыл сымса. Элбэх тыл сымса. Элбэх тыл сымсах. Элбэх тыл сымсах. Элбэх тыл сымсах. Көтөр өҥүнэн киһи Майгытынан. Киһитинэн. Киһи тылынан. Киһи. Киһи сиэринэн. Төбөтүнэн дьэ. Киһи өйүнэн. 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 Маладьыас, махтал. Наһаа үчүгэй. Дьэ, өрүү даҕаны маннык биһиги өс хоһооннорбутун өйдүү саныы сылдьыахха. Биһиги салгыы барабыт бу ааспыкка өрөспүүбүлүкэбит киин куоратыгар Өрөспүүбүлүкэ күнүн чэрчитинэн Саха саргыта диэн альманах иккис чааһын сүрэхтээһинэ буолан ааста. Бастакы чааһа Саха саргыта альманах өрөспүүбүлүкэбит 100 сылыгар анаан тахсыбыта. Саха норуота өйүн-санаатын түмпүтүн бас-көс дьоно саха саарыннара суол-иис суох уустук кэмигэр ыраах айантан, араас моһоллортон толлубакка, нуучча ыраахтааҕытыгар тиийэн норуоттарын баҕа санаатын сайдыыга этиилэрин туруорсууларын тиэрдибиттэрэ. Кинилэр саха саарыннара судаарыстыбаннаспыт үөскээһинигэр бигэ олугу уурбуттара. Альманах бастакы нүөмэрэ кинилэргэ анаммыта. Альманах сүрүн эрэдээктэринэн биллиилээх суруналыыс, суруйааччы Иван Ушницкай буолар. Саха саргыта иккис нүөмэрэ Россия аан дойду таһымнаах муударай политик, судаарыстыбаннай уонна уопсастыбаннай деятель, өрөспүүбүлүкэбит умуллубат бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев сырдык кэриэһигэр ананна. Күүрээннээх 10 сыл уһуктуу норуот быһыытынан дьоһуммутун билиниибит, өй-санаа байыытын, сайдыытын эпохата сурулунна. Кини Россия саҥа историятын кэрдиис кэмин уһансыбыт саамай ырааҕы өтө көрөр мындыр уонна талааннаах салайааччы этэ. Михаил Ефимович суола дириҥ далай, улуу байҕал муҥурун булларбакка үйэттэн үйэҕэ ааттана туруоҕа. Саха бэчээт бу таһаарбыт альманаҕа Кини үрдүк аатыгар сүгүрүйэн, бэчээт эйгэтигэр бастакы хардыы буолар уонна бэрт кылгас кэм иһигэр оҥоһуллан таҕыста. Альманахха 57 ааптар, ол иһигэр Михаил Ефимович соратниктарын, кинилиин бииргэ алтыһан үлэлээбит дьон, Россия биллиилээх политиктарын, деятеллэрин суруйуулара, интервьюлар киирдилэр. Бу Саха саргыта диэн альманах бу нүөмэрэ, иккис нүөмэрэ Михаил Ильич Николаев үлэтигэр-хамнаһыгар, кини кэриэһигэр ананна. Мин саамай сөптөөх дии саныыбын. Биһиги бу республикабыт кэнники ситиһиилэрэ бу 30 сылга Баттан Михаил Ефимович аатын кытта сибээстээхтэр. Онон бу түмүллүбүт бу альманахха дьон санаата, статьялар барыта ол туһунан кини үлэтин, хамнаһын, олоҕун сырдаталлар. Мин санаам онон бу саха дьонугар олус наадалаах уонна ааҕылымтыах буолуохтаах дии саныыбын. Мин буоллаатан бэйэм Михаил Ефимович биографиятынан дьарыктана сылдьыбытым, кинигэ таһаарбытым уонна оттон биллэн турар билин бу альманаха арыы атын өттүттэн көрөн суруйа сатаатым. Уонна оттон өссө даҕаны салгыы үөрэтиэххэ наада дии саныыбын Михаил Ефимович үлэлэрин. Уонна холобура бу муус устар 26 күнүгэр Борис Николаевич Ельцин бу саха норуотун репрессия восстановление справедливости диэн ыйааҕа тахсыбыта 30 сыла туолар. Ол ыйааҕы эмиэ Михаил Ильич Николаев ситиспитэ, ол ыйаах баттанарын. Онон бу күннэргэ биһи республика күнүн көрсө эмиэ Михаил Ильич бараһаныыбыт. Онно ити эппитим курдук ити ыйаах саха норуотун били репрессияҕа буруйдааһынтан босхолообута дии саныыбын уонна улахан оруоллаах ол иһин биһиги историческай уонна национальнай өйдөбүлбүтүгэр нууччалыы эттэххэ историческай национальный память онно олус сыаналаах ити бу альманах да буоллун ити 26 чыһылаҕа бэлиэтэнэр ити ыйаах 30 сыла уонна 27 чыһылаҕа биһи республикабыт күнэ ити барыта ситимнээх онно суолталаах. Күндү көрөөччүлэрбит Якутская керамика от забвения до возрождения диэн быыстапка Саха сирин тэбэр сүрэҕин историятын сырдатар түмэлигэр арыллыбыт эбит. Республика күнүгэр сөп түбэһиннэрэн муус устар хүрбэһэттис күнүттэн быыстапка аанын тэличчи арыйан турар Туймаада хочотун олохтоохторо уонна ыалдьыттара тиийэн көрүөхтэрин сөп. Манна хас да тыһыынча сыл анараа өттүгэр оҥоһуллубут иһит, хомуос быыстапкаҕа оннун булла диэн биһиги Кэрэспэндьиэммит Николай Сүөдэрэп сырдатар. Маастардар, учуонайдар өбүгэ саҕаттан кэлбит саха омук дьарыгын чинчийээччилэр түмсэн бу бырайыагы олоххо киллэрдилэр. Якутская керамика от забвения до возрождения быыстапкаҕа кэлбиккэ былыргы саха тугунан дьарыктанарын, туохтан иһит-хомуос оҥосторун сырдатар сыаллаах суруктаах үлэлээбитэ номнуо нэдиэлэ кэриҥэ буолла. Бу барыта саха иһиттэн хостоммут туой иһиттэр буолаллар. Онон бу сабаҕалыыр бу урут уруккаттан холобура бу биһиги өбүгэлэрбит бу туой оҥоһуктары оҥорон илдьэ кэлбиттэр эбит диэн. Онно да биири этиэххэ наада, холобура бу 1912 сыллаахха Өксөкүлээх Өлөксөй этэн турар интеллигенция суругар бу туой оҥоһуктары сөргүтүөххэ наада диэн. Туойдьуттар түмсүүлэрин Арктикатааҕы научнай-чинчийэр киин археология уонна этнография түмэлин өйөбүллэригэр сууланан, бу быыстапка киэҥ эйгэҕэ Дьокуускай хабыллар ортотугар сүрэхтэнэн турар. Экспозицияҕа былыргы материаллар тураллар, таас үйэттэн саҕалаан орто үйэҕэ диэри, ону тэҥэ Саха сиригэр булуллубут аныгы үйэтээҕи булуктар кытта бааллар. Материалы из фондов нашего музея, они были найдены в разное время разными исследователями, археологическими экспедициями, которые работали на территории Якутии, начиная с 1964 года. Быыстапка дойдуга дьиэ кэргэн сылгарынаммыт уонна матыгыс аймах үгэстэрин туһунан сэгэтэр сыдьааннара билигин туойунан туойуу дьыалатын сөргүтүүнэн дьарыктаналлар. Бу күннэр устата былыргы ремлеустройство сайдыытын уонна историческай суолтатын туһунан Саха сирин учуонайдара кэпсиэхтэрэ, экскурсиялар уонна гончарнай лиэпкэ маастар-кылаастара ыытыллаллара былааннанар. Күөсчүт диэн былыр сүрдээх аҕам хаастаах эмээхсин буолар эбит. Кини кини буоллаҕына бэйэтин сатабылын сиэнигэр кыыһыгар эрэ биэрэр эбит сиэн кыыска. Ол курдук кини илдьэ сылдьан бу кыыһын хайыыр, үөрэтэр. Уонна ойууттарга, удахаттарга тэннээх буолар эбит уонна тимир уустарыгар. Дьон хараҕар быраҕылла түһэр сахалыы оһуордаах ыһыаҕы ойуулуур чороон буолар. Туойдьут худуоһунньугу кытта бу үлэни 10 күн кэриҥэ оҥорбуттар. Араас техника бар. Гончарный курукка диэн таһарыахха сөп уонна ручная лепка илиннэн оҥоһуу диэн буолар. Онтон оҥоһуллубутун кэнниттэн худуоһунньук уруһуйдуур диэххэ сөп. Ол кэнниттэн уже хатан, кууран хатан баран оһоххо буһан таххар. Буһан таххан баран эмиэ хаста обработка бар вариана. Ол курдук билигин биһи үксү туттар вариаммыт молочение диэн. Буһан таххыбытын кэннэ үүккэ убаан ылан бараммыт иккистээн буһарабыт. Якутская керамика от забвения до возрождения быыстапканы көрүөн баҕалаахтара күн ахсын Дьокуускай куорат историятын түмэлигэр күүтэллэр. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Андрей Петрович Гоголев аатынан Чурапчытааҕы оҕо искусствотын оскуолата үгүс сыллар усталарыгар кэнчээри ыччаты сырдыкка-кэрэҕэ уһуйан, талба талааннарын чочуйан республикаҕа искусство сайдыытыгар дьоһун кылаатын киллэрсэн кэллэ. Бу туһунан биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сюжетыгар салгыы көрүөххэ. Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр оҕо аймах дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. Бу киэһэ Андрей Петрович Гоголев аатынан Чурапчытааҕы оҕо искусствотын оскуолатын үөрэнээччилэрин сыл устата туохха үөрэммиттэрин, тугу ситиспиттэрин отчуоттуур кэнсиэрэ буолла. Сир симэҕин курдук симэммит кырачаан кыргыттар уолаттар бииртэн биир ураты нүөмэри көрдөрөн, көрөөччүлэр, төрөппүттэр сүргэлэрин көтөхтүлэр. Биһиги республикабытыгар саамай күүстээх конкурс диэххэ дуу, «Новые имена» диэн музыкальнай конкурска биһи оҕолорбут сыллата дипломан, лауреат аатын ылар буоллулар. Оннуттан уопсайынан бу улууспут, республикабыт араас күрэхтэригэр, конкурстарыгар биһиги үөрэнэр оҕолорбут бары уруһуйдьуттар да буоллуннар, декоративно-прикладной да класс буоллун, үҥкүү кылааһа да буоллун, ырыа кылааһа да буоллун, сылтан сыл аайы түмүктэрэ үрдээн иһэр. Бу күн оҕолор төрөппүттэр араас материалтан оҥоһуктарын, уруһуйдарын, улуус, республика, норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах конкурстар кыайыылаахтарын быыстапкатын үгүс киһи сэҥээрэ сэргии көрдө. Оскуола бэйэтин үөрэнээччилэрин уһуйуунан эрэ буолбакка, республика таһымнаах конкурстары Илин эҥэр улуустарга уруһуй олимпиадатын ыыталлар. Маны тэҥэ анал дьайыыга Саха сириттэн сылдьар солдаттарга анаан открытка уруһуйун күрэҕин ыыппыттар. Бастакыта буолан новогодний привет солдату диэн, иккис буоллаҕына отчизны верные сыны диэн. Манна элбэх баҕайы кыттааччы кытынна. Үлэлэрбит, аккырыккаларбыт солдаттарга тиийбиттэрэ, ол туһунан ВК-ҕа тахсыбыта. Бу аккырыккалар солдаттар туппуттара, госпитальга сытар солдаттарга эмиэ тиийбиттэрэ. Өссө буоллаҕына, пленэр күрэх ыытаары сылдьабыт, улуснай. Оскуола ситиһиилээх үлэтигэр төрөппүттэр көмөлөрө үгүс. Бэл диэтэр бу да киэһэ оҕолоругар бэйэлэрэ үтүө холобур буолан, кинилэри кытта тэҥҥэ сыанаҕа тахсан ыллаан-туойан дьиэрэттилэр, үҥкүүлээн да тэйдилэр. Оттон Икичээмэктэр дьиэ кэргэттэрэ музыкальнай инструменнарга оонньоон, ылбаҕай ырыанан киэргэттилэр. Түөрт оҕобут төрдүөн бары музыкальнай школаны школа үөрэнэллэр. Биир улахан уолбут оскуоланы бу музыкальнай школаны бүтэрбитэ. Быйыл буоллаҕына музыкальнай дьиэ кэргэн күрэҕэр кыттаммыт республика кыайыылаах аатын ыллыбыт. Музыка биһи уопсайынан дьиэ кэргэҥҥэ туһата элбэх буоллаа дии. Киһи холобур арааһынай күрэхтэһиилэргэ, бу холобур кэнсиэр буоллун, туох буоллун барытыгар дьиэ кэргэнин бииргэ бэлэмнэнэҕин. Ото бэйэбитигэр даҕаны эмиэ улахан оҕолорго холобур буоларбытыгар эмиэ улахан туох буоллаа дии, төһүү буолар буоллаа дии. Бу курдук ханнык да түгэҥҥэ иитээччи, учуутал уонна төрөппүт биир сөбүлэҥинэн үлэлээтэҕинэ, хамсаатаҕына, кэнчээри ыччаты иитиигэ талаанын таба тайанан арыйыыга дьоһун укулааты ууруохтара турдаҕа. Анна Семенова, Яна Седалищева, Альберт Пудов, Саҥа күн, Чурапчы. Күнү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ биһиги санатыах тустаахпыт быһа эпииргэ үлэлии турабыт, WhatsApp нүөмэрдээхпит, бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, иһитиннэриилэргитин бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ суруйуоххутун сөп, бириэмэ быыс буллубут эрэ ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммит. Биһиэхэ наһаа үчүгэй иһитиннэрии кэлбит, баһаалыста хаарыскатын көрдөрүөххэ. Ол курдук бу күннэргэ Сардаана сибэкки ол бэтэр нууччалыы эттэххэ лилия. Дьиэ лилията үүнэн. Дьиэҕэ үүннэрбиттэр эбит. Бу бастакы маайы уруйдаан, айхаллаан, бу курдук биһиги сибэккибит Сардаана тыллынна, тилиннэ диэннэр биһиги көрөөччүбүт олус үчүгэйдик хаартыскалаан бэйэтин сонунун үллэстэр. Дьэ кырдьык даҕаны олус диэн дьэрэкээн, өҥнөөх сибэкки бу курдук тиллэр кэмэ кэллэ, сотору кэминэн күөх чээлгэ үктэнэммит биһиги самаһан сайыммытын уруйдуу айхаллыы көрсүөхпүт, тулабыт барыта кэрэтийиэ, дьэрэкэйиэ диэн дии. Биһиги санатабыт, оонньуу биллэрбиппит, ол курдук Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар буолаллар бу сайын, онно бу наһаа үчүгэй тугу баҕар уктар кыахтаах, улахан кыамталаах. Ханна баҕар туһалаах сумка оонньото турабыт. Сөп бу маны кэттигит даҕаны бэйэҕит киэнэ. Манна итиини даҕаны, тымныыны даҕаны угаҕыт, уонна бу хаачыстыбата даҕаны үрдүк, уонна ыйытыкпыт хайдах этэй? Ыйытыкпыт буоллаҕына, ахсыс Азия оҕолорун оонньууларын уотун эстафетата төһө уһуннаах этэй диэн километрин суруйуохтааххыт күндү көрөөччүлэрбит биһиги НВК Саха сыһыарыытыгар киирэн эппиэккитин суруйаарын кыайыылааҕы сотору кэминэн билиэхпит. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк сэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, үүммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү, итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун! Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар үлэ нэдиэл үлэ күнэ саҕаламмыта бэлиэр биир чаас кэриҥэ ааста. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда аҕыс чаас буолла. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги ханатабыт быһа эфиргэ үлэлии турабыт. Бу бириэмэ устата биһиэхэ ыалдьыттарбыт сэргэх кэпсэтиини ыыттылар уонна биллэн турар кэрэспэндьиэннэрбит сюжеттарын көрөн аһардыбыт. Бүгүн ыам ыйын үһүс күнэ, бэртээхэй бээтинсэ күнэ, ол эбэтэр сахалыы чөл күн диэн буолар. Аан дойдутааҕы күн күнэ бэлиэтэнэр үрүҥ күммүт барахсан өрүү даҕаны чаҕылыччы көрөн турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна бүгүн аан дойдутааҕы кондитер күнэ буолар туох баар асчыттарга эмиэ ис сүрэхтэн тахсар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онон үүммүт күн күнүгэр күндү көрөөччүлэрбит үүммүт күн бука барыгытыгар кэрэни түстээтин, онтон саҥа күн эһиги дьиэҕитин дьолунан эрэ толордун диэн этэн тураммыт бүгүҥҥү халлааммыт туруга хайдах эбитий ону билиэҕэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 5-7 градус сылаас буолуоҕа. Илинигэр улуустарыгар 5-11, соҕуруу улуустарга 2-3, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 5-7, Өлүөнэ ылын тардыытынан 6-8, арҕаа улуустарга 7 градус сылаас, итиэннэ 5 градус тымныы, Халыман Нигер улуустарыгар 3-10, Дьааҥыга 2-9 градус сылаас, хотугулуу арҕаа улуустарга сорох сиринэн 3 градус тымныы, сорох сиринэн 5 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус сылаас этэ. Салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах сүкүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 5-7 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун, онтон сотору кэминэн биһиги хас бээтинсэ аайы тахсар тускул билгэтин эмиэ истиэхпит бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ халлаан туруга хайдаҕын эһиги тускул билгэтиттэн билиэххит. Үгэс быһыытынан өссө айар кинигэ кыһата бүгүн кэлиэҕэ. Онутан наһаа сэргэх чаас үүннэ, онон ыраах тэйбэккэҕит, биһигиттэн ханна да барбаккаҕыт, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанияны кытта бииргэ буолуҥ. Оттон бу түгэҥҥэ бука бары экраҥҥа болҕойуоххайыҥ, Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Эһиги республика сонуннарын көрөҕүт, үтүө садан. Республикатааҕы харах балыыһатын быраастара Дьокуускай оскуолаларга сылдьан үөрэнээччилэр харахтарын бэрэбиэркэлииллэр. Тустаах аахсыйаны бу күннэргэ Саха гимназиятыгар ыытан үөрэх кыһатын 100% хабар былааннаахтар. Ол эбэтэр 700-тэн тахса оҕону көрүөхтэрэ. Билиҥҥи үйэҕэ киһи барыта телефону, компьютери өр көрөр буолан харахтара мөлтүүр диэн быраастар этэллэр. Үксүн миопия уонна астигматизм диагноһын туруораллар. Сохраним зрение детей былырыын хааскаттан көрөн хаҕалаабыппыт оҕолору. Туох баар начальный класстан хаҕалаан, ту старшеклассниктар эмиэ. Эрдэттэн мөлтөх харахтаах оҕолору булан, вовремя бile бириэмэтигэр выявляйдаан, ачыкыанан то хөбүлэҥнээх Аҕуһуон бырыһыан оҕо хараҕа мөлтөх, олох доруобай харахтаах хүрбэ бырыһыан диэххэ сөп. Сунтаар ыччата олус көхтөөх түмсүүлээх. Кинилэр көҕүлээһиннэринэн араас интэриэһинэй бырайыактар олоххо киирэллэр. Бу күннэргэ Күөх Маай бырааһынньыктарын көрсө, итиэннэ сайын кэлиитин уруйдаан Тумуһукаан диэн урукку сунтаардар балыктаан, ууланан олорбут күөллэрин муостатын дьэрэкээн өҥнөөх лиэнтэлэринэн киэргэттилэр. Саламаны санатар тупсаҕай көстүү дьон мустар, сынньанар сирин ураты тыыннаата. Бырайыагы көхтөөх ыччат Айылтаана Егорова доҕотторун кытта иилээн-саҕалаан айан-тутан таһаардылар. Маннык идея кэлбитэ атта. Но киллэрбэккэ сыттахпына эмискэ WhatsApp группа создавайдааммын, барыларга тугудааны эппэккэ бинэ задание биэртэлээбитим. Лентата ылыҥ диэммин. Ханнык өҥнөммүн маннык ыыталаабытым. Бар сразу уон да минута буола илигинэ ыыталаабыттара. Хаартыска уже отчет ылбыттар этэ. Онтон бүтэһигэр эппитим бу муостаны давай маннык кэргэтиэххэйин диэн. Бары үөрэ көтө кэлэммит билигин хүбэтэн тахха ыччап буоламмыт маннык кэргэтэ сылдьабыт. Григорий Кобяков аатынан Кэбээйитээҕи олохтоох модельнай библиотека иһинэн республикаҕа аан бастакынан IT-киин арыллан үлэлиир. Манна нэһилиэнньэҕэ анаан докумуон хаартыска бэчээттээн таһаартарыыттан саҕалаан госуслуга сайтарыгар регистрациялыыллар, компьютернай үөрэхтээһиҥҥэ тиийэ өҥөнү оҥороллор. Маны таһынан ыччакка компьютернай программирование планшетынан уруһуй бастакы сатабылларын биэрэллэр. Саҥа сүүрээ көмөтүнэн улуус, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах араас күрэстэргэ муус устар ыччат бэстибээлигэр үгүс ситиһиилэри сыллата кэлэллэр. IT-парка ыытар конкурстара «Моя профессия IT» диэн конкурстарар уже IT-центрбыт арыллыаҕыттан уже кыттабыт. Элбэх миэстэтин ситистибит, ситиһиилэрдээхпит. Хас сыл аайы холобура оҕолорбут миэстэлэһэн туохха киирсэллэр, финалга киирсэллэр. Онтон Майаҕа үгэскэ кубулуйбут улуустааҕы Эркээйи хаһыат бирииһигэр эстэпиэтэ буолла. Эркээйи хаһыат сыллата ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр ыытар күрэҕэ быйыл 66 төгүлүн ыытыллар. 66 сыл устата Эркээйи эстэпиэдэтэ араас күнү-дьылы аахсыбакка ыытыллар тэрээһинэ дьону-сэргэни спорка, чөл олоххо көҕүлүүр. Манчаары аатынан эти-хааны чэбдигирдэр стадиоҥҥа оскуола үөрэнээччилэригэр улуус тэрилтэтиттэн уонна нэһилиэктэртэн хамаандалар хомуллан 200 миэтэрэлээх уоннуу түһүмэхтээх эстэпиэтэҕэ сүүрүү ыытылынна. Эстэпиэтэҕэ улахан таһымнаах спортсменнар кыттыбыттара оҕолорго, ыччаттарга бастыҥ холобурунан буолла. Кыайыылаахтар көһө сылдьар кубогынан, мэдээлинэн наҕараадаланнылар, итиэннэ хаһыакка босхо сурутууну туттулар. Оскуолаҕа дьон кыттарым онтон бу билигин улаатан үөрэнэн, үлэлээн, үлэлээн ДСШ-ҕа үлэлиибин. Онно бу тэрилтэттэн иккис сыл кыттабын. Дорожка үчүгэй диэн чеховка кэтэн профессиональнай сүрэҕэ буолар. Таһын хааллара хатаатым Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, салгыы тылы биир идэлээх тэбэ биэрэбин. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемую дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Хас үүммүт күн аайы сулустар дьиримнэһэн халлааммытыгар араас ойуулары таһаараллар. Онтон ордук бу айылҕаҕа чугас дьон киэҥ куйаары көрөннөр биһиэхэ араас сүбэлэри оҥорон таһаараллар. Дьэ, бу түгэҥҥэ сулустар сүбэлэригэр киирэбит. Хой бэлиэлээхтэр сарсыардаттан көҥүл үчүгэйдик былаанынан туох эрэ саҕаны саҕалыыр, үлэлиир кыах көһүннэҕинэ аккаастаныма, бу күн эйигин ыраас санаалаах дьон тулалыыр. Оҕус бэлиэлээхтэр олоххор кытаанах тургутун ааһыаххын сөп, онон сүрэхтээх уонна болҕомтолоох буол, уустук түгэҥҥэр аттыгар өйүүр-өйдүүр дьон баар буолуохтара. Инникигэ эрэллээх буол. Игирэлэр, дьон этиитин суолгар киирэр үтүө-үтүө туһанан хаал. Хас да өрүттээх дуогабар түһэрсэргэ барыта табыллыа. Дьиэҕэр-уоккар кыра бытархай кыһалҕаны быһаарарга күһэлиҥ. Араак бэлиэлээхтэр бу күн үүммүт үтүө түгэни мүччү тутума. Үгүс болҕомтону аҕа саастаах дьоҥҥо уур ордук төрөппүттэргэр. Урбаанньыттарга түһүү кэмэ сабаҕаланар, сокуону кэһимэ, дьону кытта тыл ахсыма. Хахай бэлиэлээхтэр хорсун, сытыы буоларга дьулус, дьон тылын истимэ, бэйэҥ күүскэр эрэ эрэн. Сулустар дьону кытта сыһыаҥҥа улахамсык буолума диэн сүбэлииллэр. Харчыгын харыстааҥ, тутун, иэс биэримэ уонна ылыма. Кыыс бэлиэлээхтэр эйигин долгутар түгэни эрэнэр чугас киһигэр аһаҕастык эт, соһуччу ким эрэ эйиэхэ көмөлөһүөҕэ биитэр төттөрүтүн туһата суох сүбэни ылыаххын сөп. Санааҕын сааһылыырга үчүгэй күн. Ыйааһын бэлиэлээх тартылгын өскүн тириэрдэр ураты дьоҕургун туһаннаххына дьыалаҥ-куолуҥ барыта хатаныа. Дьону албыннаатаххына улахан дьыалаҥ таҥнары тардыллыа, сымыйалыаҥ бэйэҕэр куһаҕаны оҥостуоҥ. Скорпион бэлиэлээхтэр бииргэ үлэлиир дьонуҥ араастаан албыннаан холуннарыахтарын, кэннигиттэн саҥарыахтарын сөп. Тулуурдаах буол, олорор сири үлэни уларытарга үчүгэй күн. Охчут бэлиэлээхтэр өйгүн-санааҕын түмэн үпкүн-харчыгын аах, хороскуопкун суоттаа. Ыраах айаҥҥа турунарга бэртээхэй күн, тимир көлөлөөх буоллаххына суол быраабылатын кэспэтиҥ ордук. Чубуку бэлиэлээхтэр элбэхтик үлэлээ диэн сулустар иэхэтэллэр биир да түгэни ыһыктыма. Үпкэ сэрэхтээх буол, баар кырдьык утары охсуһуҥ, эн сүрүн соругун орто хүнньүн булуу. Оччоҕо дьиэҕэр-уоккар ураты кэрэйгэ олохсуйуо. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр толкуйдаабыккын олоххо киллэр, хорсун буол, толлума. Улахан тэрилтэҕэ үлэлиир буоллаххына ситиһиилэниэҥ, күүскүн-уоххун харыстаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Чугас киһигин кытта бииргэ буол. Балыктар, бу күн эн тылгын дьон олус чугастык ылынар, онон тылгынан оонньоомо. Күннээҕи былааныҥ ыһыллар кутталлаах, өрөбүллэри торумнуурга үчүгэй күн. Тэттик сонуннарбытыгар кириэҕиҥ ол курдук Николай Егорович Мординов Амма Чыгыйын аатынан Харбалаахтааҕы үөрэхтээһин киинигэр Мин республика инники кэскилэбин диэн тумус тыллаах ситиһии күнэ үрдүк таһымҥа буолан ааста. Бу күн Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн онтон Саха сиригэр оҕо саастааттаҕа таптал, эрэл, итэҕэл сылын чэрчитинэн ыытылынна. Туйгун бастыҥ үөрэхтээх үөрэнээччилэр, устудьуоннар чиэстэннилэр, онтон араас хайысханан ситиһиилээх үөрэнээччилэри эҕэрдэлээтилэр. Сүрбэтин тахса бастыҥтан бастыҥнар анал стипендиялары тутан үөрүү өрөгөйүн биллилэр. Элбэх дьиэ кэргэн махтал суругунан бэлиэтэннилэр. Түмүккэ сыл бастыҥ үөрэнээччитэ үрдүк аатын тохсус кылаас үөрэнээччитэ Айсен Бестинов ааттанна. Сыл бастыҥ устудьуона ааты Александр Оконешников сүктэ. Онон ситиһии күнэ өссө да үрдүккэ, сырдыкка, кэрэҕэ угуйа уонна сирдии турарыгар баҕарабыт. Уонна бастакы Хомустаах нэһилиэгин Алгыс норуот айымньытын киинин маай бырааһынньыгын көрсө сэбиэскэй кэм открыткаларынан хаартысканан дьүһүйэн көрдөрүүгэ «Ожившие картинки» куонкуруһу ыытта. Дьиэ кэргэн сылыгар уонна үлэ эйэ бырааһынньыгар анаммыт сонун куонкурус түмүгүнэн Бастакы Хомустаах нэһилиэгин Улыбка оҕо сайдар киинин кэлэктиибэ сэбиэдиссэй Баишева Баишева, профком председателя Попова кыайыылааҕынан тахсан Кыталыктаах кырдалым киинэҕэ 10 билиэт бириискэ тигистилэр. Куонкуруска Хатыҥ Арыыттан, Хамаҕаттаттан, Хомустаахтан, Нам сэлиэнньэтиттэн көхтөөхтүк кытыннылар. Бары кыттааччылар бүгүн маай бырааһынньыгар күн дьиэ кэргэнинэн Алгыс норуот айымньытын киинигэр көстөр киинэҕэ сылдьыахтара. Чопчулаан эттэххэ, Кыталыктаах кырдалым киинэ дьоруойа Иван Дьячковскай Кыталык Уйбаан бастакы Хомустаах орто оскуолатыгар физика учууталынан Горизонт кулууп салайааччытынан таһаарыылаахтык үлэлээбитэ, элбэх ыччакка ЛГ-ны кытта алтыһыы кэрэ ситимин олохтообута диэн Эҥсиэли хаһыат суруйар. Дьэ бу курдук Нам улууһун бастакы Хомустаах нэһилиэгэр олус үчүгэй хартыыналары тыыннааҕымсытаннар наһаа үчүгэй күрэҕи ыыппыттар эбит. Онтон Дьокуускайга Дьокуускай куорат олохтооҕо хаппахчы сабыытын тикпит эбит, оҥорбут эбит туоһунан. Ол курдук Абыйтан төрүттээх норуот маастара Николай Ефимов 6 ый иһигэр туос сабыыны хаппахчы аанын тикпит эбит. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги олус диэн сыралаах үлэни көрөҕүт. Бу маннык кини 6 ыйы быһа тикпитин биллэрэр, суруйар уонна национальнай киин сакааһынан оҥорбут эбит. Онон дьэ Симэх национальнай киинин сакааһынан оҥорбут эбит. Онон дьэ бу курдук олус үчүгэй хаппахчы туоһунан оҥоһуллубутун быһа сырда көрөөччүлэрбитигэр сырдаттыбыт. Күн сиригэр көрбүтэ наһаа үчүгэй. Күнү көрөөччүлэрбит кылгас уйукка барабыт, онтон көрсүөхпүт. Үүммүт күн үтүө сурахтаннын кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин бука быргытыгар өсүтүгүлээх Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Онтон биһиги саха дьоно барахсаттар өбүгэ саҕаттан халлаан туругар ураты сыһыаннаахпыт, ордук болҕомтолоохтук кэтиибит маныыбыт. Онуоха биһиги дьолбутугар хас чөл күн аайы сарсыардааҥы саҥа күн биэриигэ биһиги биир идэлээхпит, сүрдээх ытыктыыр убаастыыр киһибит Тарас Лукич Тарасов Тускул сүбэтэ тахсар. Дьэ, бу кэлээри турар өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ халлаан туруга хайдах буолуоҕай Тускул билгэтиттэн истиэххэ. Үтүө сарданан телевизоры көрөстүлэр. Бастаан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна эйэҕэ самарах майгылаах Иэйэхсин хотун ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Ыам ыйа саламайа, Айыыһыт түһэр кэмэ. Сахалар айылҕаҕа сүгүрүйэн араас туому толороллор. Ыам ыйа саас саамай муҥутуур кэмэ. Сайын саҕаланар. Иэйэхсит хотун түһэр. Кини сылаас тыына буорга, ууга, салгыҥҥа иҥэр. Киһини амарах, эйэҕэс оҥорор. Бары куһаҕантан арчылыыр. Иэйэхсит дьахтар таҥарата. Кини аһаҕас майгылаах, эйэҕэс, амарах, өл. Иэйиэхсит кэллэҕинэ от-мас көҕөрөр, ас-үөл дэлэйэр. Бу кэмҥэ сир-сир аайы оҕо аймах, улахан дьон кырдьаҕастар мустан самаан сайыны көрсөр үтүө үгэһи салҕаан, сири-дойдуну аһаталлар, үөһэ айыылартан алгыс түһэрэн көрдөһөллөр. Буолумна даҕаны, урааннаах уһун кыһыммыт бүтэн, сир-дойду үллүктүү сыппыт хаар баран, саха бастакы сибэккитэ барахсан ньургуһун тыллан, сир-дойду ситэн ахан турар үтүө кэмэ үүннэ. Билигин ыам ыйын түөрт күнүттэн ыам ыйын тоҕус күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Илин эҥэргэ. Илин эҥэр улуустарга бу суббота арылга түүҥҥү өттүгэр 1-3 градус сылаас буолар. Күнүскү өттүгэр 10-4 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-5 градус сылаас буолар. Күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу илин эҥэр улуустарга өрөбүл күн уонна оптуорунньук күн ардахтаах буолуоҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга дьэ бу субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-9 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-0 градус буолар, күнүһүн 9-8 градус сылаас буолар. Дьэ уонна киин эҥэр улуустарга субуотаҕа, өрө оптуорунньукка, сэрэдэҕэ ардахтаах буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга билигин бу субуота өрүлгэми түүҥҥү өттүгэр 0-1 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-10 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттү 7-2 градус сылаас, күнүһүн 7-9 градус сылаас буолар. Уонна бу бэнидиэнньик күн ардахтаах буолуоҕа. Соҕуруулар улуустарга манна түүҥҥү өттүгэр 3 2 градус тымныы буолар, күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сирдээҕи чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-1 градус сылаас буолар, күнүһүн 8-9 градус сылаас буолар. Уонна оптуорунньук күн ардахтаах буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө бу субуота күнүгэр манна тымныы, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сирдээҕи чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-3 градус тымныы, Күнүһүн 8-7 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна кэм арыый да сылаас, манна балайда киин улуустарга тэҥнэспит. Ол курдук бу субуота эрэ бу күн түүнүҥҥүтүнэ 2-1 градус тымныы буолар. Күнүһүн 5-7 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕи чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-1 градус сылаас буолар. Күнүһүн 7-6 градус сылаас буолар. Халыман Дигириҥэн улуустарга. Халыман Дигириҥэн улуустарга бу субуота эрэ Түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус тымныы буолар, күнүһүн 80 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэнэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 13-4 градуска тиийэ сылыйар. Аны Архаа Арктика улуустарыгар. Дьэ, бу Архаа Арктика улуустара саамай тымныы ирбит буолар. Манна күнүһүн да түүнүн да тымныы. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүн 11-13 градус тымныы, күнүһүн 7-5 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23 градус тымныы, күнүһүн 2-7 градус тымныы буолар. Аны күммүтүгэр эстиилэрбит симмиир буолаллар. Ол курдук холобура баскыһыанньа, понедельник, вторник күн куһаҕан күннэр, манна үс бааллаах эстиилэр буолаллар. Ол иһин манна сэрэнэ сылдьан, билигиҥҥи кэмҥэ саас буолан уонна температурабыт наһаа хамсыыр буолан киһиэхэ охсуута наһаа улахан. Онон бу күннэргэ дьайыылаах буолуоҕа. Онон ырааппакка бу күннэргэ диэтиэр буолун. Онто атын күннэргэ ахсыс, тохсус маайга үчүгэй күннэр буолаллар. Ону онно парааттыырга, кэлэргэ барарга сылдьарга саамай үчүгэй кэмнэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уйгуну оҥорооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от-мас төрдө, хамсыыр харамай ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынар, биэһи 50 гынар иэйиэхсит ийэ хотун бэттэх көрөн ичик гын. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит халлааммыт туругун биллибит, иһиттибит, дьэ сылаас күннэр күүтэллэриттэн биһиги сүргэбит олус диэн көтөҕүлүннэ. Онтон дьэ Капит центр тэрилтэ оскуоланы, оҕо уһуйааны бүтэрээччилэргэ уонна учууталларга, иитээччилэргэ анаан бу курдук олус диэн үчүгэй маллары-саллары оҥорор эбит. Дьэ, олор истэригэр наградной лента. Дьүһүнэ араас буолуон сөп уонна араас тиэкистээх сакаастыахха сөп. Холобур, оҕо аатын, ол эбэтэр оскуола аатын суруйан таһаарыахха сөп уонна наградной розеткалаах значок баар. Боростуой значок маннык таҥас розеткалаах көрүҥэ быдан өрөгөйдөөх уонна көрүҥэ даҕаны кыраһыабай таһаалаах буолар. Итиэннэ акрилынан оҥоһуктар эмиэ бааллар, учууталга да, выпускникка да өйдөбүнньүк бэлэх буолар. Кинилэр бу маны араас быһыылаан, таһаалаан размердан уһуна кээмэйдээн таһаараллар эбит. Ааттарын уонна оскуола аатын, уһуйаан аатын эмиэ суруйуохтарын сөп, бэл диэтэр хаартысканы эмиэ түһэриэхтэрин сөп. Итиэннэ харандаас уруучука диэн баар. Бу биир өттө бүппэт боростуой харандаас, оттон биирэ уруучука эбит. Араас текстэри түһэрэллэр, онон интэриэһинэй уонна олус диэн ураты бэлэх буолуоҕа күндү көрөөччүлэрбит. Бэлэх нобуордар бааллар, ежедневниктаах, ол курдук ежедневникка хайдах баар уруһуй, сурук-бичик түһэриэххэ сөп, уруучукаҕа эмиэ бэрт үчүгэй туһалаах бэлэх буолуо, кэнники да тутталларын курдук уонна өйдүү-саныы сылдьарга даҕаны тоҕоостоох. Күндү көрөөччүлэрбит, бу бэлэхтэр, бу тэриллэр оҥоһуллар кэмнэрэ олус диэн түргэн эбит. Эһиги сайаапкаларгытын бассаап нүөмэринэн биэриэххитин сөп. Билигин хомуйа олороллор, онон тиэтэйин, үөрэх дьыла бүтэрэ олус диэн чугаһаата учууталларгытыгар, иитээччилэргитигэр күндү бэлэхтэ ураты өйдөбүнньүк бэлэҕи оҥорорго тиэтэйиҥ. Онтон биһиги чөл күн аайы олус диэн ураты уонна үчүгэй туһалаах рубрикалаахпыт Айар кинигэ сонуннара айар кинигэ кыһатын олус диэн сонун кинигэлэрэ эһиэхэ анаан көстөллөр. Биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыт кэллэ, ол курдук айар кинигэ кыһатын менеджера Наталья Данилова. Үтүө сарсыарданан тыла эйиэхэ биэрэбин. Үтүө сарсыарданан бу ааспыт кэлэн иһэр бырааһынньыктарынан эҕэрдэлээн туран бу уһун өрөбүллэргэ дьиэ кэргэҥҥитинээн, доҕотторгутунаан, чугас дьоҥҥутунаан туһалаахтык уонна бэһиэлэйдик атаарын диэн акция биллэрбиппит. Ол курдук ыам ыйын 10 күнүгэр диэри айар бары маҕаһыыннарыттан остуол оонньуутун ылбыт киһиэхэ бэлэх биэрэбит. Онон бүгүн остуол оонньууларбын билиһиннэриэм. Ол курдук ДЖДЖ оонньотор биктэриинэ баар, бу манна 110 хаарты баар. Биэстии ыйытыктаах биир хаартыга. Ол курдук олус уһуннук оонньуохха сөп, элбэхтик уонна туманна видео ыйытыктар эмиэ бааллар. Онтон киһи билиитин араас өттүттэн хаҥатар. Онтон дьиэ кэргэнинээн доҕоттору кытта оонньуурга олус Араас тиэмэҕэ, араас эйгэҕэ сыһыаннаах ыйытыктарда. Уонна кырдьык сымыйа диэн баар. Бу маннаттан били араас туохтар бааллар чахчылар. Ону буоллаҕына сыыһа дуу, сөп дуу диэн онньуугут. Маннаттан 4-5 буолан онньуохха сөп. Онно түмүгэр доҕоттору кытта онньуурга олус туһалаах. Уонна оҕолорго эмиэ олус диэн наадалаах, туһалаах эбит дии. Ата бу давай играть диэн хамсаныылаах онньуулар. Бу манна 64 онньуу араас норуоттар аан дойдуттан норуоттарын оонньуулара киирдилэр. Онтон биллэн турар сахалыы оонньуулар эмиэ бааллар. Эти-сиини бөҕөргөтөр оонньуулар диэххэ. Оҕолорго саха эйгэтэ лото диэн таххыбыта бу хат ой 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 хат бэчээттэнэн Дьолго. Хат бэчээттэнэн таҕыста, онтон айар маҕаһыыннарыттан ылыаххытын сөп. Бу төрүт култуураҕа 15 хонуулаах, 120 хаартылаах оонньуу буолар. Төрүт култуураҕа сыһыаннаах. Оҕоттон хартыынанан көрө-көрө холобура билэр буолар. Холобура төрүт култуураны күннээҕи олоххо туттубат тэриллэрин даҕаны. Онуттан кэрэчээнэ куоларбытыгар бу маннык туох баар куукулалар магниттаах мунуттан бу араас стилинэн таҥыннаран оҕо эмиэ оонньуур били сыаха диэн оонньооччубут оннук курдук аха уонна маннык тургутук сериялаахпыт онон олус сөбүлээн ылан оонньууллар биһиги ааҕааччыларбыт диэххэ бу төрөөбүт тылгын төһө билэҕин диэн иккитэ тахха сылдьыбыта онно бу саҥа оҕус сомоҕо домоҕо төһө билэҕиний диэн Аһа, уонна бу серияҕа эмиэ сотору хаҥа туох көрүн кэлиэхтээх, онуттан таайа сылдьыаххытын эптиэххэ ханнык тиэмэҕэ кэлэрин. Аһа, уонна бу маннык Үс диэн остуол оонньуута баар, бу манна үс оонньуу киирэр. Үгүс дьон билэр буолуохтаах туос диэн Олег Колесов оонньуулара буолар бу. Сөп сыыһа диэн киирбит уонна лэппиэскэ диэн оонньуулаах бу иһигэр. Онтон дьиэ кэргэнинэн даҕаны уонна бу айаҥҥа даҕаны оонньуурга эмиэ олус табыгастаах диэн ааптар бэлиэтиир. Наһаа үчүгэй оонньуу бу. Аха уонна маннык хаҥа оонньууларбыт Иэхэй-чуохай диэн бу манна эмиэ төрүт култуураҕа сыһыаннаах хаартылар киирэллэр били сөп түбэһэн маннык хайыахтаах онтон ким бастыгынан эрдибиппит хайыыр мин кимминий диэн баар уонна бу туохтар бааллар төрүт оонньууларбыт холобура хабылык хаамыска маны эмиэ наһаа сөбүлүүллэр хаста даҕаны хат бэчээттэнэн кэллэ маннык иэрэгэй диэн баар остуол оонньуута төрүт уонна тыксаан диэн бу ахсаана олох аҕыйах онон тыксаан диэн тугуй тыксаан диэн буолаана атын иһин уустук оҕо сөбүт быраабылата диэххэ били маннык тыган оонньуугун манна туохта 105 маннык туох киирэр карта диэххэ мана чаһа манна буоллаҕына бу туохтаах QR-кодтаах иһигэр онно киирдэххитинэ быһаараллар оонньуутун хаста элбэх быраабылалаах гынан баран били оҕо маннык тугун хайыннарар мелкай моториканы тыган оонньууллар били бэйэбээтин маннык айахтаах кыҥыы кыҥыы игин ону били маннык түһүө суохтааха биир оччоҕуна хайдах эрэ ылбаттаар үчүгэй булчут буолан тахсыһыаҕа дии махтал буоллун Наталья өссө да маннык билиһиннэрэр буолар айар кинигэ кыһатыгар биһиги ситиһиилэри баҕарабыт махтал Сонуну салгыыбын. Азия оҕолоро спорт оонньууларын арыллыытыгар билиэти Якутс 2024.org диэн сайтан ылыахха сөп. Онтон тэрээһин сабыллыытыгар киирии билиэти атыыга бу ый 26 күнүттэ таһаарыахтара. Дьиэ кэргэн сылынан үс-түөрт оҕолоохторго биоһан бырыһыан чэпчэтиэхтэрэ. Биэстэн элбэх оҕолоох төрөппүттэргэ олох да буор босхо биэриэхтэрэ. Маны тэҥэ тэрээһин арыллыытыгар уонна сабыллыытыгар Аҕа дойду сэриитин бэтэрээннэрэ, огдооболоро, байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ, элбэх оҕолоох байыас дьиэ кэргэнэ, доруобуйатыгар хааччахтаах уонна тулаайах оҕолор босхо сылдьыахтара. Оонньуу арыллыытын үс күн иннинэ спорт уораҕайдарын аттыгар каассаларга атылыахтара. Аһыллыыга уонна хабыллыыга билет сыаната икки тыһыынчаттан үс аҥаар тыһыынчаҕа дылы бигэргэннэ. Ити трибунатыттан уонна олорор миэстэттэн тутулуктаах. Ону таһынан күрэхтэһиилэрбитигэр билет сыаната Бу квалификационнай предварительнай күрэхтэһиилэргэ биир мөһөөх, онтон полуфиналга, финалга иккили мөһөөх буолуоҕа. Дьиэ кэргэн сылынан сибээстээн биһиги бу скидкалары оҥордубут. Бу льготным категориям лиц ол курдук оҕолор 17 хаастарыгар дылы босхо киирэллэр. Онно кинилэр бу нулевой бесплатный билет ылыахтарын наада. Им биир ол барыта безопасностьтан тутулуктаах. Киин куоракка ый устата суол дьаамаларын өрөмүөннүөхтэрэ. Үлэ муус устар 29 күнүттэн бэс ыйын 15 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Бу бириэмэҕэ 100 тыһыынча квадратнай миэтэрэ иэннээх суолу өрөмүөннүөхтэрэ. Үлэни кылгас кэмҥэ бүтэрэр гына хас да биригээдэ тахсыаҕа. Үлэһиттэр үлэһиттэргэ Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар саҕаланыан иннинэ бүтэрэр сорук турар. Үлэ кэмигэр куорат уулуссаларыгар сырыы харгыстаныан сөп. Куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын балаһыанньаны өйдүүллэригэр куорат дьаһалтата ыҥырар. Дьокуускайга Кыайыы күнүн көрсө тэрээһин буолуоҕа. Ол эрэн бу күн үгэс быһыытынан ыытыллар өлбөт тыыннаах полка сэлэлии хаамыытын уонна бырааһынньыктааҕы салют ытыытын ытыытыттан туттунуохтара. Маннык быһаарыныыны Россиятааҕы куттал суох буолуутун хааччыйар хамыыһыйа ылынна. Ол оннугар тэрийээччилэр атын аахсыйаны ыытарга этии киллэрдилэр. Холобур, таҥаска-сапка эбэтэр бэйэ транспорыгар бэйэтэ дьоруой мэтириэтин иилэн кыттыахтарын сөп. Эбэтэр социальнай ситим нөҥүө киэн туттар киһитин таһаарыахтарын сөп. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Итинник санааны өрө тутан Национальнай библиотека үлэһиттэрэ студеннарга уонна уонна үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр патриотизм уруогун саҕалаатылар. Бу күннэргэ сибээс техникумун иккис кууруһун студеннара сырыттылар. Кинилэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын туһунан быыстапканы болҕойон көрдүлэр, хорсун быһыыларын туһунан иһиттилэр. Маны таһынан байыастарга сырдык санааларын тиэрдээри суруктары суруйдулар. Онтон Национальнай библиотекаҕа патриотизм уроктарын ыам ыйын устата ыытыахтара. Ыам ыйын тохсус күнэ Улуу Кыайыы күнэ. Ол курдук бу историческай быһыы-майгы уопсайынан хаһан даҕаны умнуллубат. Онон бу билиҥҥи буола турар быһыы-майгы эмиэ дьон өйүгэр-санаатыгар бу патриотическай иитиигэ, хамсааһыҥҥа эмиэ улахан өҥөнү оҥоруохтаах. Ол иһин бу ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн сыаллаах бу уроктар ыытыллаллар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиилээх күнү баҕарабыт. Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар иитинэн биһиги хас сарсыарда аайы наһаа үчүгэй маннык өйдөбүнньүк бэлэхтэри оонньотобут. Бу курдук наһаа үчүгэй суумканы дьэ бүгүн ким сүүйэн ылыаҕай? Биһиэхэ бэлиэр сөптөөх хоруй киирдэ диэн этэллэр. Онотон бастаан ыйытыыбытын хатылыахха дии. Аха. Ол курдук ыйытыыбыт маннык этэ. Ахсыс Азия оҕолорун оонньууларын уотун эстафетатын уһуна төһөнүй диэн эһиги километрин ытыахтаах этигит. Маныаха 67 56 диэн нүөмэринэн бүтэр Алена диэн көрөөччүбүт. Сөптөөх хоруйун сөптөөх сөптөөх эппиэти ыыппыт, сөптөөхтүк хоруйдаабыт. Ол курдук 37 километр уһуннаах эбит бу ахсыс Азия оҕолору. Аха. Нырык ти. Аха. Ол ата ол ата биир сир сири эргийэ кэлэллэр буллаҕа ди айан уһунугар тэннэһэр булаа ди. Аха. Онырык ти биир сир шарын эргийэр курдук буолар буллаҕа ди. Уоннатан сайын Азия оҕолорун арыллыытыгар Туймаада стадиоҥҥа дьэ бу Николай Тарскай аатынан стадиоммутугар киирэн биһиги быйылгы оонньууларбыт саҕаланыахтара. Онотон кыайыылааҕы эҕэрдэлиибит уонна бу суумка эйиэнэ хайаан даҕаны тиксэриэхпит. Ытыс тыаһа эйиэхэ ананар. Браво! Наһаа үчүгэй. Дьэ, онтон биһиги салгыы барабыт уонна корреспонденнарбыт бэлэмнээбит сюжеттарыгар киирэбит. Ааҕыы абылаҥа рубрикаҕа Панаев аатынан Хатас библиотекэтэ Хатас суруйааччыларын айымньыларын итиэннэ киэҥ ааҕыыга туһуламмыт айымньылары билиһиннэрэр. Бу уһун өрөбүллэргэ кинигэтэ ааҕыҥ диэн сүбэлииллэр, кэлэр матырыйаалы көрөбүт. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр! Мин бүгүн эһиэхэ Хатас олохтоох суруйааччыларын кинигэлэрин кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу Гаврильева Оксана Павловна Айсана Аанньаллар кинигэтэ. Бу кинигэҕэ олох туһунан араас кэпсээннэр киирбиттэр. Ийэ дойдуга таптал, эһээ, эбээ сыһыаннарын туһунан Чэ арааһынай кэпсээннэр манна бааллар. Онтон бу «Сүрэхпэр эн өрүү» диэн кинигэҕэ маҥнайгы ыраас таптал, аҕа дойдуга бэриниилээх буолуу, ыал дьон тыаттан кэлбит ыаллар куоракка олохсуйуулара уонна проблемалары арыйар манна араас төрөөбүт тылы умнуу, төрүт астан аккаастаныы проблемаларын чаҕылхайдык арыйар. Онтон бу Егорова Надежда Парфеньевна Намылы эмиэ Хатас олохтооҕо суруйааччы бу дьахтар абылыыр айылгыта диэн бу биир эрэ кинигэтэ хаалбыт. Сорох кинигэлэрин улассан сылдьаллар, ол иһин атыттарын кыайан көрдөрбөппүн. Бу манна эмиэ олох түгэннэриттэн араас кэпсээннэр бааллар. Эмиэ итэҕэтиилээхтик, наһаа үчүгэйдик суруйар. Бу эр дьоҥҥо анаан араас эмиэ кинигэ, интэриэһинэй кинигэлэр бааллар. Олортон мин бүгүн эһиэхэ Вениамин Кылыхалов «Пурга» диэн кинигэтин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу кинигэҕэ Сибииргэ баар кыра дэриэбинэ Аҕа дойду сэриитин кэмигэр олоҕо ойууланар. Онтон бу Суат «Сожженная заживо» диэн дьиҥнээх олоххо буолбут түбэлтэттэн суруллубут кинигэ. Бу манна Палестина куоратыгар эдэр кыыс дьылҕата ойууланар. Кини хайдах бу эрэйи-муҥу көрөн баран тыыннаахтыы уматылла сыһан баран куотара Европаҕа тиийэн куотара уонна бу илин баар дьахталлар бырааптарын көмүскүүр киһи буолар. Бу кинигэлэр эһиги библиотекаларгытыгар баар буоллахтарына уларсан ааҕыҥ. Библиотекаларга сылдьыҥ, кинигэтэ элбэхтик ааҕыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит Якутская керамика от забвения до возрождения диэн быыстапка Саха сирин тэбэр сүрэҕин историятын сырдатар түмэлигэр арыллыбыт эбит. Манна хас да тыһыынча анараа өттүгэр оҥоһуллубут иһит-хомуос оннун булла диэн биһиги кэрэспэндьиэммит Николай Сүөдэрэп сырдатар кэпсиир, ону салгыы көрүөҕүҥ. Маастардар, учуонайдар өбүгэ саҕаттан кэлбит саха омук дьарыгын чинчийээччилэр түмсэн бу бырайыагы олоххо киллэрдилэр. Якутская керамика от забвения до возрождения быыстапкаҕа кэлбиккэ былыргы саха тугунан дьарыктанарын, туохтан иһит-хомуос оҥосторун сырдатар сыаллаах-соруктаах үлэлээбитэ номнуо нэдиэлэ кэриҥэ буолла. Бу барыта саха иһиттэн хостоммут туой иһиттэр буолаллар. Онон бу сабаҕалыыр бу урут уруккаттан холобура бу биһиги өбүгэлэрбит бу той оҥоһуктары оҥорон илдьэ кэлбиттэр эбит диэн. Онно да биири этиэххэ наада, холобура бу 1912 сыллаахха Өксөкүлээх Өлөксөй этэн турар интеллигенция суругар бу туой оҥоһуктары сөргүтүөххэ наада диэн. Туойдьуттар түмсүүлэрин Арктикатааҕы научнай-чинчийэр киин археология уонна этнография түмэлин өйөбүллэригэр сууланан, бу быыстапка киэҥ эйгэҕэ Дьокуускай хабыллар ортотугар сүрэхтэнэн турар. Экспозицияҕа былыргы материаллар тураллар, таас үйэттэн саҕалаан орто үйэҕэ диэри, ону тэҥэ Саха сиригэр булуллубут аныгы үйэтээҕи булуктар кытта бааллар. Материалы из фондов нашего музея, они были найдены в разное время разными исследователями, археологическими экспедициями, которые работали на территории Якутии, начиная с 1964 года. Быыстапка дойдуга дьиэ кэргэн сылгарынаммыт уонна матыгыс аймах үгэстэрин туһунан сэгэтэр сыдьааннара билигин туойунан туойуу дьыалатын сөргүтүүнэн дьарыктаналлар. Бу күннэр устата былыргы ремлеустройство сайдыытын уонна историческай суолтатын туһунан Саха сирин учуонайдара кэпсиэхтэрэ, экскурсиялар уонна гончарнай лиэпкэ маастар-кылаастара ыытыллаллара былааннанар. Көссүт диэн былыр сүрдээх аҕам хаастаах эмээхсин буолар эбит. Кини кини буоллаҕына бэйэтин сатабылын сиэнигэр кыыһыгар эрэ биэрэр эбит сиэн кыыска. Ол курдук кини илдьэ сылдьан бу кыыһын хайыыр, үөрэтэр. Уонна ойууттарга, удахаттарга тэннээх буолар эбит уонна тимир уустарыгар. Дьон хараҕар быраҕылла түһэр сахалыы оһуордаах ыһыаҕы ойуулуур чороон буолар. Туойдьут худуоһунньугу кытта бу үлэни 10 күн кэриҥэ оҥорбуттар. Араас техника бар. Гончарный курукка диэн таһарыахха сөп уонна ручная лепка илиннэн оҥоһуу диэн буолар. Онтон оҥоһуллубутун кэнниттэн худуоһунньук уруһуйдуур диэххэ сөп. Ол кэнниттэн уже хатан, кууран хатан баран оһоххо буһан таххар. Буһан таххан баран эмиэ хаста обработка бар вариана. Ол курдук билигин биһи үксэ туттар вариаммыт молочение диэн. Буһан таххабытын кэннэ үүккэ убаан ылан бараммыт иккистээн буһарабыт. Якутская керамика от забвения до возрождения быыстапканы көрүөн баҕалаахтара күн ахсын Дьокуускай куорат историятын түмэлигэр күүтэллэр. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, Аламай күн сыламынан буолуохтун Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэриитин быһа эпииргэ көрө олороҕут. Онтон биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытын санатабыт, биһиэхэ көрөөччүлэрбит Өлүөхүмэттэн хаартыска ыыппыттар. Дьэ көрүөҕүҥ эрэ. Онно олус диэн элбэх хаар түспүт. Маны холбуохха. Аха. Элбэх хаар түспүт Манна манна хаарбыт суох күөх буорунан ытар диэххэ. Хара буорунан. Хара буорунан. Хотору күөх буолуо. Отпут көҕөрүө диэ. Онтон кинилэргэ көрүү бу хайдахтаах курдук элбэх хаар түспүтүн. Дьиэ. Уонна өссө биир иһитиннэриикэлэр омук быһыытынан култуурабытын тута сылдьарбытыгар сахалыы таҥаһы сабы симэлиппэккэ сайыннарар Саха сирин маастардарын өйүүр сыаллаах дьаарбаҥка быыстапка бу нэдиэлэҕэ Куруһаала атыы эргиэн эрэттэригэр ыам ыйын 4-5 күннэригэр ыытыллаары турар эбит. Дьахтар, кыыс оҕо халадаайдара, эр киһи уол оҕо ырбаахылара, камзоллара бааллар. Этэрбэс, дэйбиир, симэх арааһа уонна да атыны кэлиҥ сылдьыҥ атыылаһыҥ диэн ыҥыраллар көрөөччүлэрбит бэйэлэрин сонуннарын үллэстэллэр. Дьэ кырдьык наһаа үчүгэй дии. Күндү көрөөччүлэрбит сотору кэминэн биһиги ыалдьыттарбытын кытта көрсүөхпүт. Төрөөбүт тылы үөрэтиигэ саҥа хайысхалар туһунан кэпсэтиэхпит. Онон хары сиргэ халбарыйымаҥ, биһигинниин бииргэ буоларын. Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күнүүһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ. Бука барыгытыгар өссө төгүл үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Онтон дьэ сыл ахсын республикаҕа бу муус барыыта улахан тургутууну үөскэтэр маныаха билигин балаһыанньа хайдаҕын туһунан кэпсэтиэхпит. Өлүөнэ өрүс тардыытын ууга салалтатын салайааччытын солбуйааччытын кытта Федот Федотович Пермяковтуун быһа холбонобут. Федот Федотович үтүө сарсыарданнан уонна бастакы ыйытыыны эйиэхэ биэрэбин. Билиҥҥи туругунан балаһыанньа хайдаҕый? Үтүө сарсыарданан. Ото бүгүҥҥү туругунан эттэхэ, нууччалыы эттэхэ, оттон активная фаза ледохода Саха сирин границатыгар, Саха сиригэр чугаһаата киирэн эрэр. Билиҥҥи былаҕына үгүс өрүстэрбитигэр кыһыҥҥы режим турар. Арай бэҕэһээ ыам ыйын иккис күнүгэр Ленскэй улууһугар Камака диэн гидропостка Ньүүйэ өрүскэ өрүспүт эстиитин кэтээн көрөбүт. Уонна Амма улууһугар Амма өрүскэ олохтоох муус хамсааһынын эмиэ кэтээн көрөбүт. Ити буллаҕына бу ыам ыйын бастакы күнүттэн хаҕаламмыта. Онтон сүрүн өрүстэргэ киирдэххэ өрүспүтүгэр Лена өрүспүтүгэр билиҥҥи туругунан Муус устуута өрүс эстиитэ Иркутскай областка бара турар. Биһиги Саха сирин границаттан примерно 300 километрга кэтээн көрөллөр ити Петропавловскай диэн бөһүөлэккэ. Оттон уубут уровена эттэххэ кылгастык кэпсээтэххэ була билигин Өлүөнэ өрүскэ Битин бөһүөлэгиттэн Кангаласка диэри 2 сүүрбэ сантиметр курдук уубут эбиллэр. Алдан өрүскэ 5-30 сантиметрга уута биллэр, уу таһыма. Онтон Алдан өрүскэ бэйэтигэр Кириэс Халдьаайы инники ити ырбыы ырбыы тахсыбытын кэтээн көрөллөр. Онтон Бүлүү өрүскэ киирдэххэ 5-15 сантиметр курдук эбиллэ турар күннээҕи суточнай эбиллиитэ. Амма өрүскэ улаҕана үөһээ өттүтүгэр уонна аллараа өттүтүгэр ырбыылар тахсыбыттарын кэтээн көрөллөр. Онно ити маарын эпидемия курдук Амма улууһугар өрүс мууһа, олохтоох муус хамсыырын кэтээн көрөллөр. Биһиги ыла билигин официальнай прогноз тутан олоробут өрүстэрбит Саха сиригэр ханнык чыһыларга эстиэхтээхтэрин ити прогноһу Дьокуускайдааҕы гидрометцентр оҥорон биэрэр. Ол курдук Битим бөһүөлэгэр ыам ыйын алта күнүгэр кэтэһэбит өрүспүт эстэрин. Онтон Ленскэй куоракка тохсус маайга кэтэһэбит. Өлүөхүмэ куоратыгар 11 чыһылаҕа, Дьокуускай куоракка 16 чыһылаҕа кэтэһэбит. Ити элбэх сыллардааҕы кэтээн көрүү ортоку сыыпараларыттан 2-3 күн эрдэлээн эстэр диэн этэллэр гидрометцентр. Алдан өрүскэ Уус Майа бөһүөлэгэр 12 сыһылаҕа кэтэһэбит. Халыма өрүскэ улаҕана соседний регион Магаданская область этэринэн биһи границабытын кытта кэккэлэһэ сытар Коркодон бөһүөлэгэр бу ый 16 сыһылатыгар кэтэһэбит өрүс хамсааһынын өрүс эстэрин. Онтон бэйэбит бөһүөлэктэрбитигэр уонна Орто Халыма куоратыгар киирдэххэ Зырянка бөһүөлэгэр 16 сыһылаҕа эмиэ кэтэһэбит өрүс билэстэрин. Онтон Орто Халыма куоратыгар бу ый 25 сыһылаҕа кэтэһэбит. Официальный гидрометцентр прогноһунан. Онтон төһө уу кэлиэ диэн этэр буоллахха, быйыл хаарбыт саппааһа элбэх этэ. Иркутскай да областка, Ленскэй да оройуонугар, Өлүөхүмэ даҕаны оройуонугар уонна ити Магаданскай областка хаалбыт элбэх элбэх сөҥүү түһэн, быйыл орто көрдөрүүттэн элбэх уу кэлиэ диэн кэтэһэбит. Уонна итини кимнээх гидромедцентр эмиэ бигэргэтэр ити информацияны. Ол курдук кылгас информация ити курдук. Онтон муус халыҥа интэриэһиргии булаҕына бу бүтэһик дааннай биһиги 33 ааспытый 33 сыһыылаах тутан олоробут. Ол курдук Өлүөхүмэ куоратыгар 100 сантиметр диэн биэрэллэр. Ити норматтан 7 сантиметрынан элбэх көрдөрүү буолар. Покровскай куоракка 117 сантиметры биэрэллэр. Ити орто көрдөрүүттэн 13 сантиметрынан кыра, Дьокуускайга 64 сантиметр, ити 33 сантиметр кыра буолар. Федот Федотович, махтанабыт бу курдук хас биэриибит аайы саҥа күҥҥэ биһиги сарсыарда көрөөччүлэрбитигэр халаан уутун туһунан иһитиннэриини сырдата кэпсии турар буолуохпут, онон күндү көрөөччүлэрбит бу кырдьык даҕаны сыл ахсын республикаҕа муус барыыта улахан тургутууну үөскэтэрин отто бары даҕаны билэбит, көрөбүт. Федот Федотовичка махтанабыт. Оннук. Дьэ уонна то биһиги эһиэхэ анаан корреспонденттэрбит бэлэмнээбит материалларын билиһиннэрэбит. Андрей Петрович Гоголев аатынан Чурапчытааҕы оҕо искусствотын оскуолата үгүс сыллар усталарыгар кэнчээри ыччаты сырдыкка кэрэҕэ уһуйан, талба талааннарын чочуйан, республикаҕа искусство сайдыытыгар дьоһун кылааты киллэрсэн кэллэ. Бу туһунан биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сюжетыгар көрүөххэ. Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр оҕо аймах дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. Бу киэһэ Андрей Петрович Гоголев аатынан Чурапчытааҕы оҕо искусствотын оскуолатын үөрэнээччилэрин сыл устата туохха үөрэммиттэрин, тугу ситиспиттэрин отчуоттуур кэнсиэрэ буолла. Сир симэҕин курдук симэммит кырачаан кыргыттар уолаттар бииртэн биир ураты нүөмэри көрдөрөн, көрөөччүлэр, төрөппүттэр сүргэлэрин көтөхтүлэр. Биһиги республикабытыгар саамай күүстээх конкурс диэххэ дуу, «Новые имена» диэн музыкальный конкурска биһи оҕолорбут сыллата дипломан, лауреат аатын ылар буоллулар. Оннуттан уопсайынан бу улууспут, республикабыт араас күрэхтэригэр, конкурстарыгар биһиги үөрэнэр оҕолорбут бары уруһуйдьуттар да буоллуннар, декоративно-прикладной да класс буоллун, үҥкүү кылааһа да буоллун, ырыа кылааһа да буоллун, ылтан сыл аайы түмүктэрэ үрдээн иһэр. Бу күн оҕолор төрөппүттэр араас материалтан оҥоһуктарын, уруһуйдарын, улуус, республика, норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах конкурстар кыайыылаахтарын быыстапкатын үгүс киһи сэҥээрэ сэргии көрдө. Оскуола бэйэтин үөрэнээччилэрин уһуйуунан эрэ буолбакка, республика таһымнаах конкурстары Илин эҥэр улуустарга уруһуй олимпиадатын ыыталлар. Маны тэҥэ анал дьайыыга Саха сириттэн сылдьар солдаттарга анаан открытка уруһуйун күрэҕин ыыппыттар. Бастакыта буолан новогодний привет солдату диэн, иккис буоллаҕына отчизны верные сыны диэн. Манна элбэх баҕайы кыттааччы кытынна. Үлэлэрбит, аккырыккаларбыт солдаттарга тиийбиттэрэ, ол туһунан ВК тахсыбыта. Бу аккырыккалар солдаттар туппуттара, госпитальга солдат, солдаттарга эмиэ тиийбиттэрэ. Өссө буоллаҕына, пленэр күрэх ыытаар сылдьабыт, улуснай. Оскуола ситиһиилээх үлэтигэр төрөппүттэр көмөлөрө үгүс. Бэл диэтэр бу да киэһэ оҕолоругар бэйэлэрэ үтүө холобур буолан, кинилэри кытта тэҥҥэ сыанаҕа тахсан ыллаан-туойан дьиэрэттилэр, үҥкүүлээн да тэйдилэр. Оттон Икичээмэктэр дьиэ кэргэттэрэ музыкальнай инструменнарга оонньоон, ылбаҕай ырыанан киэргэттилэр. Түөрт оҕобут төрдүөн бары музыкальнай школаны школа үөрэнэллэр. Биир улахан уолбут оскуоланы бу музыкальнай школаны бүтэрбитэ. Быйыл буоллаҕына музыкальнай дьиэ кэргэн күрэҕэр кыттаммыт республикаҕа кыайыылаах аатын ыллыбыт. Музыка биһи уопсайынан дьиэ кэргэҥҥэ туһата элбэх буоллаа дии. Киһи холобур арааһынай күрэхтэһиилэргэ, бу холобур кэнсиэр буоллун, туох буоллун барытыгар дьиэ кэргэнин бииргэ бэлэмнэнэҕин. Оттон бэйэбитигэр даҕаны эмиэ улахан оҕолорго холобур буоларбытыгар эмиэ улахан туох буоллаа дии, төһүү буолар буоллаа дии. Бу курдук ханнык да түгэҥҥэ иитээччи, учуутал уонна төрөппүт биир сөбүлэҥинэн үлэлээтэҕинэ, хамсаатаҕына, кэнчээри ыччаты иитиигэ талаанын таба тайанан арыйыыга дьоһун укулааты ууруохтара турдаҕа. Анна Семенова, Яна Седалищева, Альберт Пудов, Саҥа күн, Чурапчы. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска биһиги эмиэ ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэҕиҥ. Ол курдук билигин кэпсэтэр тиэмэбит төрөөбүт тылы үөрэтиигэ саҥа хайысхалар туһунан кэпсэтиэхпит. Ол курдук саха тылын уонна литэрэтиирэтин учууталлара Башкаркастан республикатыгар тиийэн саҥа хайысхалары бу төрөөбүт тылбыт инникитин сайдарын туһугар оҕолорбутугар хайдах саха тылын иҥэрэрбит туһугар баран опыт атастаһан билэн үөрэтэн кэллилэр. Маныаха бу чааска ону сэһэргэһиэхпит. Биһиэхэ Саха политехническай лицей саха тылын уонна литературатын учуутала, Дьокуускай куорат саха тылын уонна литературатын култууратын учууталларын методическай холбоһугун салайааччыта Ульяна Заболоцкая ыалдьыттыыр. Итиэнэ Дьокуускай куорат Федор Попов аатынан сүрбэһис нүөмэрдээх оскуола саха тылын уонна саха тылын уонна литературатын учуутала Марианна Федорова ыалдьыттылар. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыардан Ульяна Васильевна, Марианна Макаровна. Дьэ, Башкортостаҥҥа бараһыртыгыт, бу туһунан сиһилии кэпсиэххэ хайдах сылдьан кэллигит? Биһиги муус устар 74 күннэригэр баран кэллибит. Бу стажировкабытын Дьокуускай куорат үөрэххэ управлениетын салайааччыта Мария Петровна көҕүлээһининэн тэриллибитэ. Тэрийбиттэрэ Саха Республикатын наукаларын академиятын төрөөбүт тылы чинчийии, харыстааһын, сайыннарыы киинин итиэннэ оҕо дыбарыаһын иһинэн тэриллибит профессиональнай компетенцияны сайыннарыы киин салайан тэрийдилэр. Манна биһиги Башкортостаҥҥа биэс араас полингвальнай оскуолалары икки университекка аһарыттыбыт. Курспут полингвальнай үөрэхтээһини тэрийии уонна функциональнай грамотноһы сайыннарыыга туһуланна. Сүрдээх элбэҕи көрдүбүт, курспут, стажировкабыт сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох, киэҥ далааһыннаах буолла. Хас биирдии сылдьыбыт сирбитигэр биһигитини наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Биһиги салайааччыларбытын кытта тэҥҥэ үлэлииллэрин туһунан кэпсээтилэр, үөрэ, долгуйа ол курдук холобура Башкортостан тылын, литературатын үөрэтиигэ учебниктарын, программаларын биһиги салайааччыларбыт, университеппыт преподавателлэрэ сүрдээх үчүгэй сыанабыл биэрэннэр бу федеральнай перечеҥҥэ киирбиттэрин олох үөрэ, махтайа, долгуйа кэпсээбиттэрэ. Ол иһин даҕаны биһигитини оттон ытыс үрдүгэр илдьэ сырыттахтара дии. Өссө бу Башкаркастааҥҥа те Уфаҕа дии Шаймурат хас оскуола аайы бэйэлэрэ анал класстаахтар эбит дии. Итиннэ хайдах үлэлиири үөрэх систиэмэтэ иһин биир программата уратылаах да. Бу Минигали Шаймуратов диэн бэйэлэрин Аҕа дойду улуу сэриитин кэмигэр 112 кавалерийскай дивизияны салайбыт албан ааттаах командирдара кэккэ биричиинэнэн эһэрии бириэмэтигэр Хэбэскэ көһүс дьоруойун аатын ылбатах норуот туруорсутун 2000 сыллаах Арассыыйа дьоруойа буолбут. Ол кини аатын ааттаан, убаастаан, тилиннэрэн бу 2020 сылтан Шаймуратовскай кластер диэни арыйбыттар, сыаллара-соруктара диэн дойдуга бэриниилээх буолуу, байыаннай үөрэхтээһини сайыннарыы уонна бэйэтин тылын, култууратын, историятын билэр дьону иитэн таһаарыы диэн. Манна буоллаҕына сылга иккитэ Шаймуратовскай оонньуулар буолаллар, мээнэ оҕо киирбэт, тургутугу ааһан киирэр уонна сыл түмүгүнэн холобура туохтаан оччо итиһиитэ суох буоллаҕына көннөрү кылааска көһөрөллөр. Онон бу Шаймуратовский класска бастыҥтан бастыҥ, чаҕылхайтан чаҕылхай эрэ оҕолор үөрэнэр бырааптаахтар. Дьиҥнээх патриот. Дьиҥнээх патриоттар. Төрөөбүт тылларынан саҥарар оҕолор диэн. Онтон бу биһиги кэнники кэмҥэ үгүс дьоннортон даҕаны истэбит, үксүн бу куорат оҕолоро, оттон биһиги тыаларбытыгар даҕаны улуустарга оҕолорбут хайдах эрэ сахалыы саҥарбат буолан хааллылар, үчүгэйдик билэ ийэ тылга тарпат буолла быһылаах диэн этэллэр. Бу манна эһиги туох аналааххытый? Уонна итиннэ туох үлэлэр бара туралларый? Биллэн турар, онтон төрөөбүт тыл оҕо, хас биирдии оҕо киһи айылҕаттан бэриллибит дьоҕура бүтүннүүтэ сайдарыгар эйгэтэ буолар буоллаҕа дии. Ону хас биирдиибит өйдөөн тураммыт бу оҕо ханнык баҕарар эйгэҕэ билиини аан маҥнай төрөөбүт тылынан ыларыгар биһиги олук ууруохтаахпыт сөп. Ол иһин бу хас биирдии төрөппүт барыта ону өйдөөн оҕотун инникитин сарбыйбат наадаттан төрөөбүт тылыгар үөрэтиэхтээх. Холобура этии Башкортостаҥҥа сылдьаммыт биһиги олох эппитинэн-хааммытынан биллибит төрөөбүт тылга наһаа улахан болҕомтону уураллар эбит. Ол болҕомтону ууралларыгар эһигиттэн сахалартан наһаа элбэххэ үөрэммиппит дииллэр. Онон биһиги бу атын тас эйгэҕэ, тас республикаларга холобур буолбут буоллахпытына, ол холобурбутун ыһыктыа уохтаахпыт. Хомойуох иһин кэнники сылга сөпкө эттин, аһа, бу төрөөбүт тылы үөрэтиигэ хайдах эрэ эйгэбит баҕар тиийбэтиттэн буолуо, оҕолорбут ордук нууччалыы тылланан эрэллэр дии. Ол иһин биһиги үүнэн эрэр көлүөнэбитин бары өттүнэн төрөөбүт тылга уһуйуохтаахпыт. Ол сыыппара да эйгэтэ буоллун, куйаар ситим да буоллун, сайынан төрөөбүт тыл эйгэтэ хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Төрөөбүт тылбыт тыыннаах буолуохтаах. Бу кэпсэтэр, бодоруһар эйгэни биһиги улахан дьоннор Хааччыйыахтаах. Чахчы даҕаны күнтэн күн бу үөрэх систиэмэтэ иһин биир уларыйа турар буоллаҕа дии программабыт даҕаны уларыйар. Онон саха тылын уонна учууталларын учууталларыгар бу курдук куурустар, үөрэхтэр ыытыллаллара олус диэн үчүгэй. Башкортостан ол республикатыгар эһэтиийэн саҥаны билэн аҕай кэллэххит буолуо. Ол билиигитин үөрэнээччилэргитигэр тириэрдиэххит, саҥа хайысханан оҕолорбутун төрөөбүт тылга угуйуоххут диэммит эрэнэбит. Эрэнэбит. Күндү ыалдьыттарбыт Ульяна Васильевна, Марьяна Макаровна Улахан махтал буолуохпун быһасырда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар өрүү даҕаны маннык курдук ситиһии эҥэрдээх сылдьыҥ, кыайыы кынаттаныҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал. Манан биэриибитин түмүктүүбүт, күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буоллун.